se foi o Fonotaga la Palemene mea ia te ina pia te tai ro tunu i lo finangalo wa uma fe la inga ia mamato la fonga ma sui inga mato sa nuanga i tonu lo Palemene li e mato te fa mo atu le nganga la fio ia se so ni mai ia to pia le fatu o fer fani ma ngalo due fatasi fe o ai te tai lo tunu ia maua se manuia au i loma lo tunu mo mato vala uina fa manuia tapo inga se mato tunu ka manuia foi le ufafo ma le fale lo tunu ne aso i fe au manga luenga le li o mato talo le li o au mato se fale tono lo Palemene yo luma tamai mato talo ia lofa fa mangalo era lava Yesu ke riso lo mato li mo mato faola amen. O te fasisila atu a amtani neta o manga fona wao faitu la fono. Ia, bene taimi whawheloa ia tuai le paia ma le mamalu tato maota. Fio lau fionga te matai Palemia whapea foi le sui Palemia ma ainga kapineta. Whapea foi le tu o malu i tō fionga i minstalang lango. Ia whapea foi le tu o malu lau fionga sui te tai. Ia whapea foi sui malu umo le tato maota. Whamalol soi fua. Whapea foi le langi me mafa tai langa leo le tua te manuia mai lo to soifua fa wa tato nga ruenga mo ne aso me le malo le on sai fa tai fo lo tele tai fo fa to ma se fo tato fe au mtu te nga ruenga sai nafi ya me se fo inisio fe au wala va lo to wala wina lo soifua fa tai fo le langi me mafa tai langa leo le tua te manuia mai lo to soifua fa wa tato nga ruenga mo ne aso me su tolu ma sum leiva le poter komite tupe maua ma tupe tongi le pepal Palemene lo afilo sfulu pa lo afilo su tasi numero su fitu ma le pepal Palemene lo afilo su tasi lo olo lua numero no su lua le poti falta usanga fala tongo en siwa tau soifua Samoa mo tau sanga fal tupe lo afilo iva lo afilo sfulu ma le lo afilo sfulu lo afilo su tasi lua pepal Palemene lo afilo sfulu lua pa lo afilo su tolu numero lo sfulu li potel komite tupe maua ma tupe tongi li pepal Palemene lo afilo sfulu pa lo afilo su tasi numero selau ma le fitu ma le pepal Palemene lo afilo su tasi pa lo afilo su lua numero fasu tolu li potel falta usanga al kampanio pulenga ale fa putunga tupe teu fa fainga luenga ma venga tau se Samoa mo tau sanga fal tupe lo afilo iva lo afilo sfulu ma le lo afilo sfulu lo afilo su tasi tolu pepal Palemene lo afilo sfulu lua pa lo afilo su tolu numero lo sfulu tasi li potel komite tupe maua ma tupe tongi i le pepal Palemene lo afilo sfulu pa lo afilo su tasi numero se lautol fitu li poti fal tausanga al matanga luenga tupe o le tausanga fal tupe lo afilo sfulu iva lo afilo sfulu fa pepal Palemene lo afilo sfulu lua pa lo afilo su tolu numero lo sfulu lua li potel komite tupe maua ma tupe tongi i le pepal Palemene lo afilo sfulu lo afilo su tasi numero selau ma le pepal Palemene lo afilo su tasi lo afilo su lua numero lua sfulu lua li poti fal tausanga al pulenga tupe fa ma lo Samoa o tausanga fal tupe lo afilo su iva lo afilo sfulu
ma le lua filu sulu lua filu sutasi, ma le 5 pepa le palemene lua filu sulu lua pa lua filu sutolu numero lu sutolu. Li pote le komite tupe maua me tupe tongi le pepa le palemene lua filu sulu pa lua filu sutasi numero se lau malfa, ma le pepa le palemene lua filu sutasi lua filu sulu lua numero tolu sufitu. Li pote fal tausanga le fal tupe o tina a Samoa, mo tausanga fal tupe lua suriva lua filu sulu, ma le lua filu sulu lua filu sutasi, ma le falo alo fiong. Ngā ruenga le aso, ilo ilonga o li pote komiti fa Palemene. Pipi lua olu tolu numero tasi, li pote komiti suesue fa pitoa al Palemene, ile pipi lua olu tasi lua olu numero tolu su maleono. Li pote o taunu unga al susuenga, fa taun ta upu na la ngā, lo yesili winga i teunga al fa vae, lua olu matula fono fanua masuafa lua olu fe lafo inga fa awau, aso fono lon tolu. E tolpo fe lafo inga i aso nafi ua mai asau noa sus fono mai maunga numero tolu. Ia ai o tele tui natu le ava noa se isi sus fono asau noa, ia na alfa manatu lava nufua, i o tatu teimi fa tapula aina, o na alfa 5 minute, ma o tutonu na 5 minute, e lava matatoe fa ali e foi lo finangalo anga isao i tato li poti o lo iluma ne o tato Palemene. Ia, mai e manatua foi e sui malu o tato fa au ila vea e tonu lava o lau 5 minute. O le ala na le alfa manatu tupea na ia tato i utou sirafia ia mafua foi e tato ngā ruenga ia e fatino me lea le fasisilanga lea nfoa ma le ngā fa aloalo. Ia, le avnone mustasio sui fi saunoa. Ia, lewa, mai te watu lewa, tu lai mai suio. Le whanga whase la. Ia, e mole atu whaftai tele i lau fionga le whonga le whono. Mole avanoa nei usu ngā whono. Ia, e tu sai ma nei mata upua ta tia i lau a whono. O te mo i whata alofa i le pai e whata wha le mota. I le fio la o fionga i le whonga le whono. Fio fo i la o fionga i le tai le mota, la o fionga i le tamai tai Palemia. A fio fo i ali ma tamai tai o le kapeneta. Ya, fatalo fatu foile. A fio min salang lango. Liu le lai tu o le malu. Fatalo fatu ila o fionga le suita ita. Fa pea fai pule o le Palemene. Fatalo fatu fo il pulisili. Ma le mamalu le ofiso le fono. Fatalo fai le sunga loia sili. Malona so atau. E mai se o whaululunga mtanga luenga. E un whaion tātou mo le mauina le nei aso. Ia ele whaangaloina ful whatalo whātu il tāpua inga leo le malo malo masiofo. A pele sui el fono le sui tōwhia malo whalitua. Whatalo whātu fo il whamsinu sili malo ofisa o whamsinonga. Ia ai le mwhaio na ngalo. Le au whai ngalo ngā tutofi le atua. I so o se tafa o lo whapeo na ngalo lue ai. Ai mai se o tono se o tātou atunu. Ia. Loi tu malo e. Whanga whalea se la. Ia ai mai se o. Ni se o tāpua i mai atunu i whafo. Ia tāpua i mai se i whaia se tātou sao. Pa o le moli whaftai tele le tātou i tu malo o nole. Teu wina ole, tātou tu malo, ia tasile whailonga i loaile, tō wanganga il whamana tuina o leon sful tau sanga. Ia eo fo le tātou wafele na mai le 5 sultasi afe, ia leo umalava na whaasoa atu ia tātou. E ui ai na, ia ai, na lava sa i fotonu alfu iniu la palapa. Ia ai,
mo le whaasauina o lo taimi. Ia o lea la o lo le tūlanga e pe o na iaile tā upua, tā tia ma mea. O le tūlanga tonua iaile, ne iaso le whangasolonga, ia o le tā upu e pe o na tā tia nei ma mea, ia o le fono whawai, ia ato ai foi, ma le suafa, ia i whanua ma suafa, fia o Yesu whamtalanga. E mo moana moli lau whawtaitele il komiti, lau o whionga le taitai fono, le sui taitai fono, ai mai se o sui, na whiria mai le fui, e vea ma, e ilo ina le neim tau, e le taltonunga, o matua malie ato toa le whalongo, na lau lava sui, e tusai ma le lipoti, o tau ta pena whafa fine toanga, le ai a se me tasi e le yo o iai le sa ililinga, e iai foi le taltonunga, o tātou komiti nei, komiti ana fili mai, i lunga o tūlanga e whaatino le ngā luenga ma le whamaoni, ma le ami o tonu. O te mana tua ai, i lo ulawa sui na wawea ma komiti. O te mai ale, tusi lea Ioane mua e non tau pe tolu whai upa iwa. Whapea mai, o i lato uma o e ua whanau mai lea tua. Lato te le whaia leanga sala. Walo tu mau tonu ya te lato ulo na winga. E le ma whai whai leanga sala. Wa ua whanau mai lato lea tua. O le mele i loa le whanau lea tua. Ma le whanau wale ti Apollo. O i lato uma o e le whai lea meo tonu. E le mai lea tua i lato. A toa mai le alo lofo i o lato uso. Io le nganga le e komiti na ia whaatino ia lato ngalwenga. Se tonu fo il whaatinonga ato toa lea wa malama le leina wa whaitau i el tusi lea. Na sue umai, ma ilo umai, e sa moni mau. Hei whailo tel tonunga, komiti nei e, komiti whaapitoa. O ai lava ni se mana o mia e a mai e moni mau. E iai al malo si anga o komiti e mai ai. Ia whamaro whaaftail ngā luenga. Ai se o wo atu il tūlanga le au. O le whaata malape. O le upua lea e pe e fōlinga e tau tata iai le tangata pe a whai o iei se mea o se se. Whaata mala. O lape. Au te tali tonu o i tua ngā whamatalanga ia e. E le mau ai se nofo le lei. Au a foi a pipi o a masisipa. Le whaatinonga o mea uma. E le taunu ua i se taunu unga le lei. Masona whai unga. O na whaatusa lo le se whale foi le. E le lei le whaingo le whawai. E a mata mai ai le whawai. Le whausia inga o le tino le whale. E le whetau ia. A e mauala i lunga i apa. E olo i lunga i taime ato ai. E matuale e tala whea ngai lava ia lavai. Ia ua sa o i lole upo e whai le matua o whaiva. Ma le whaal whaal lato ainga salmalama. E tāmata si lale anga i utupu. A e popo e mātu ngalu le tau whale mau. Na nei sala uto uto le whale tā. Ona le tau le o lau o le wha moe. O le whai upo e. Whai upo wha se fulu pui wha. O lea ua mōli mauina i le ofisa e ala il sa i linga al komisi.
O le upuale o le sa au mai e whapea le presidente. Ave ese loa. Ia ave ese loa le vaenga lea. Ai o te tali tonu. O le vaenga tonu lea e tā ua il tula fono. E lima taitaina ma wha ton folau wai le ame o tonu il tula fono. Ina ia launga ta sia uma tangata uma. E sulu whai atu. Ia lato mata upu. O le foi tā ua whai. O le ono se fulu na pāsia il komiti. O le mea le nae tau na iai. O le ono se fulu ma le lua se fulu maltasi. O le pe fōringa e whaalua fe sasi ai le komiti. Ia e maise, o le pōlenga alo sui o le ua mae ona. Ona pāsi atu i tonu o le Palemene. A toi fo ia i lunga. I le whata mala. Ma le lape. O le fesiri. O le a se tūlanga le lei. E tūlai mai i le whata mala. E mauai se ai. Ai whape whea le anga i luma. Tupulanga lalwa oa e maise. O e olo tau mawhai a ngai mai le maotali nei. A whai a o le whahinga leo le aiai. Le whatamala ma se. Ai whaalua ia whapea e talwhea ngai. E o fo i le tūlanga o lape. E whei e taungo fie ale upu. A o le whaatinonga. O le matua le tai o le talwhea ngai. E matua le ami o tonu. Pe a whai o le a alua ia i le tūlanga e leo. E leo sanga tonu le whaatinonga. O nei tūla fono pe a tō manatu iai. E ia le upu foi lele. E pe ole, upu lea e masani ona ta ue palauri. E le aia se tautai na te toe so sofa le whaalao le tai au. E oe, oai le poto. Oai le ata mai e mwhai ona ia toe so sofa ina le whaiunga uma ona whaatino le Palemene. Na o mea le whale tonu e iai o le lea me o tonu. O te tā ua e au o le poto lea. Lea ua tau mawhai e a mai. E siri atu. I lo le ata mai o whaipule. O i nei e ma ape ai me uma. Ma ape i lunga o le tūlanga o lea ua velo aso i ai le tunu. Sui ma malu. Mai tū malo. Talofa. Talofa. A whai tātou te o. Wha sipa i whapea. E le taitai o le manuia. Lea ngai mōri maule whata o te ono i lon whai upo e suru ono. O mea nei e ono wa ino sia i le ali. O lona fitu foi. O matua ino sia ia. O mata whasia sia. O le laulau whaiwa pelo. O lima wa saal toto o le sala. O le loto o mana tunatu i tonga fiti leanga. O vai wa tele vavave on tau fituri i le leanga. O le moli mau pelo ma le tau tala i mea pelo. Malae. Na te whaatupu ma se inga yuso. Le ala lebe vesi ai. Whaatupu ma se inga yuso. Ia. O le fautuanga na le whiong pa ia le atua. O ai wha mua le whiong a le pa ia le atua. Lua tu la funtu mau. Ai ao la ina whaima awale. Tau whaifole sau mal tuspa ia. Whai lele whalala i le ai. Tua whaitau le lei. Ma manino iai. Fiona whangwhitalai. Sina mea ia. Vaenga walu lua. Le mea nai tau na iai. Ele o sau mal tuspa ia. E tau lau mai a. Te tūlai mai. Ia verse.
Ya, se tu lai mai le sui mamalu le po le asana. Sosoani launga. Te le I whalave lave a ele launga matango fia le sui lea. Ea ai pe ua sa I mai foi ma fa mai ele se se whalala ele. Mai umalo tu la fona tu mau. Tu spaia lo. O le misita tu la fona whawai. Le sa mai olo. Tu spaia tu la fona whawai. Tu a olo tu la fona tu mau. Mena sosoani tu I whamama sau sau. Hello. Molia le nganga whaftai le. Lewa tu e tala noa I whai le amio tonu. O le mauna launga le vai maunga nafi. Ia tu tumu I tātou I fua o le amio tonu. O na no whangia mai leo le atua. Ia tu le nganga na e sosoani tu langa le misi le. E misi le mea autu o le Palemene nei. O le tātou whawai. Ia tu le nganga na e sosoani tu ai le. Le wa maua fi ngalo sui mamalu. Ia wa eri ta ua suafa ia le wa tu lai mai. Ia ai ono le sa ua tu spaia nafi. Ia. Ia o le fautuanga tātou mauta. Ia ai. Whawau le saunanga sui mamalu. Ua fionga le whangwhitalai. Ia se o sai mai whasau ino lo temi. Tua tua no sui whaktai la fionga le whangwhitalai mo le Palataima. Ai mo le whasau ino le temi o le lo usua whaipule. Ia le mo le atu le whaftai. O le mai tau atu o e au ngā tele lau whamanatu o le tuspaia ni tae au. Ma o se whamanatu o le te whamanatu o le tō vaenga mana malo. Ai whaftai. Alo whaftai. Lau fionga. Ia. Whawau saunoa. Te le tali atu le angai te ua. Whawau lau saunoa. A whai nai te la mona ta ua. Ai a whai au nai te la veai. Ia o le pelua na. O le pelua le amio tonu e alu iluma. La vea sa utua la vea. Ai whamalua tu la usui. Usfono mai vai maunga. Ia le anga o ele iso utofia o. Ai o le tusi lea. Peona e ta ua. Standing orders. Le ua iei umai tonu mal whawai. Le fua iei tonu mal. Sina mea sosoani atu langa e. Ni te iwa abse se le iwa maunga. E umalo le tu spaia. O le whaawai le o le malo tu tōtasi. La tulola i matu la fon tu maulea. Lon tōru. Ai whasa o lau saunoanga. O le kalesiene katoliko. E le ta ua mātou o awao. O ti at o le mea o le ta iala sinia. E ila le whaipule lea. O le au na whauina le atua. E pele nganga na e watu e lau fionga e. Ni te ua e wha la mai le awao. A le ta iala sinia ne le katoliko. Le wa tangi maria. Wa sau le loi fofonga. Le mana mai ta iala sinia la ne e kalesia. Malo fa lalo lau fionga talai. Ai o le nganga na. Le te misile le fa vai o malo tuto tasi. Le na sau tu spaia e o solo le mele. E ta u le mele ne misi ati. Oi, na so sonia ti le suis fo. Malo, waftai le. Ya, ta iala sinia. Ya, o katoliko. Ta iala sinia. Ya, le fa u so mai e tonu e lango at foi la sunga la wao. O le whaavail nao Samoa watu lau whionga le whangwhitalai. Al whaavail o le Palemene. E tau te sāwa vali ai le tūlanga e peona iai. O te loa na oio se ti a kono o le. Si nia peona e tāua. E te le e tonu al maukal nei. Lau whionga whangwhitalai. Leo sina mala le fi whasao. Tausi lau O le whaimai o le whaavail o le Palemene. O le Palemene. Palemene ai. Palemene ni usila. O le Palemene Samoa. Lea, whaavai leo Samoa. Sina mea ia, langa lepe ele o li fal fina ngalo le sui, ele me taua lea, o le whaavai lea. Tu se o le tatou, tu spaia le tutonu, o le Palemene ma tatou. Ale whai mai e na Palemene. O le Palemene ai nei. O la wana, o le Palemene Ia. Ia le leo langa na Palemene Samoa, ma lo falalo lo whionga whangwhitalai. Ia, o le. Ia. Se tura mai lau whionga. Whaftai, le ia leise nganga e fi whalawe lawe le. E panga le alu nei tae au. Nanga ilo se panga na whafua veta o le panga o lewa na foli. Ai mariri e sui tūrua me se i whai tato ti whafo. E whasolo tato ngā luengo le aru tato teipi. Io me fona so ni atu le sui lo sa noa. Ia o mea o whapena lava le vā ia lo tau turi tato teimi su 5 minute. Whawau lau sa noanga o ne te o te iala le sa no e sui man. Lau e whionga le whawhtai, whawhtai te le lava. Tai mole, ia whawhtai foi mole. Ia, tu ia tā mea whai tua. Ai se i whau mātu launga, le whangam whalea se la. E peo le anga tonu ana o le tau a watu ai se taufi. Ina ia tātou a puti puti.
A puti le mamalu al Palemene. O lau vai wa fa solo ina. Solo il falute. Ai sea. Wale o ngatasi il futia ma le umele. Il tulanga pe ona yai. Ya ta wa ia il matou vai. O te telitonu a il matou tai wa fa mau. E a mio tonu. Fautuanga foi lea. Na ia sava vali i le a mio tonu. Fai le a mio tonu le tua. Ya, Paulea, o te manatu foi. Ma sa nonga o mai fo temi o fo. O vai atua le wa amata na sa uni. Ya. Le po ia ole. Le mauta. Ya a fai o papa se fa matalanga, fanga fale asela. Ya. Tu il tuo le manu e alu e pel vau. Se tu Malae ole sa ole nao ole tato tu malo. E ato anga e teu fa le il tato e loa i fafole. E le le loto. A le le teunga fia foi tangata e atu iai. Ya. Manuia tele la o fionga al Fonotaga. No. Manuia le la o fionga le tamatai Palemene. Manuia foi le fa pe foi a swimming star. A ole li poti nei. E lua se lau pasene lau lango. Ile li poti. Ale komiti nei tai fono sui tai fono mal komiti. O to te vai e fa tino to tute. Oi foi semi uma. Ya fa pasia le me o levo no alu aso to ngalu ai. Ya manuia fono. Ya malo fa tai, malo fa so, lo fionga su malo mai fanga fa la se la. Ya fa tai mo lo sao tato di poti. Ya ma te tu lewa tu lai mai su malo mai falata numero fa. Tu ale. Ya lo avanone. Fa tai lo fionga al Fonotaga. Maua se avanol ne usunga fono e. O si ai se tautuanga sai o le li pote il komisi wa Palemene o Palemene le taiao. Ia maua tatou iei fatasi ma lau fionga i lumo le tua le taiao. Le whane ne eina o lona swafa pa ia. Tatou talo le tua ina ia lofangia Palemene Samoa ma ono upwhai o Malae. Malae whaftai lau fionga, Malae fo ili whatotoa. Whaftai fo ili whatau tei o tatou Fonotaga le whengofia lau ngā luenga. E mei se fo i o le mae o. Sui fono nei pae inga lon sufitu i tele o tau manga o tatou Fonotaga. E o lau tau mwhaia e munmulta ia lau whatonunga ina ia angai pēa i tatou mtaupu. I tau whoro whatwhoi lau fionga ele. Mai te Palemene ma au ta whai. Fionga e li mai tai min star kabinete e wape whoi nai tui fionga min star o lango. Pa ia le tapua inga whaururunga mtanga luenga. Pa ia whal malo, pa ia whal atunuu, pa ia whal tala lelea wal tapua inga Samoa. Ia malo whaftai o tatou maua ni tai au whau le anga lelea o tatou mtai sile langi. Ia, lau fionga Fonotaga. Whaftai. O wholofa atu i le mātou vaenga nei, fionga sui tai. E whape fo isus fono malu umal Palemene. Lau fionga le Fonotaga. O le tula fono nei. Tasi nei tula fono sa matua lau alunga ai ftena ingo finangalo le tunu. E o a fo ia li matama ita ilo ia. Na matua ftena ia o lato finangalo. Il tula fono nei. Le foi wa saunoa manino le fionga te mai tai Palemene. Il maota lei mal fa fonga Samoa. O le tula fono le o lena savali e sei. Ma tasi nei tula fono o lo iai le ana vatau al vaenga fa fai el fatu tua le tua Samoa o tasi. A fai tu lai mai e pule al malo. Tauna esel tula fono le.
lau fianga al fontalai. Wai luma mea al Palemene le lipoti al komiti. Mai whaftai atu lau fianga te te fono ma le komiti sa iloiloilo name ta upu. Wa o whaitau fo i le lipoti a toa lava. I moli mau tu fonga sa iluma o le komiti. Ma e moni a le sa ililinga al komiti, tele o tulanga na le alimai le fesuia inga. Ma le ese o kopi, ese el kopi na tau au na pasi al Palemene, ese le kopi na tuinatu e sainiele au malo al malo, ese foi el kopi ngai lunga o ta whenga o penga te whailangi a le official fono. O le foi wai luma mea le li poti ai a le official fono. O le whaata mala o le official fono on tu poil mea. E le ai la se se o Palemene le mta upu nei. Tua le ai, lava metas. O lape mai tonu au nanga le mtanga luenga. Me tasi le tu e taun sila iai. E le ngata le minsta au whaululunga o mtanga luenga te tasi e tato malo. Ina ia awane I lape lapea ni mta upe whai ngā whanoina le Palemene le nei. Nana o nei e whaya kua mo leise si mwhena suia. Atu nei nei. Au fianga al fontalai. O laua, e ma fai al Palemene nei, authority, e fai el mele. E tali aile, fautuanga le ale. E matua ale, le mafai matua le mafai lava. Peneta to e mais teu unga. A fai foi le na au to mana o loa e fa le nga ina tu la fondo le. To e mai ka peneta teu unga. Ina ia solo ia tu la fondo le. Ma ia palo te del marta le mau lu va tolu. Fa le nga ina tu la fondo le tu sai no ana va tau. Me la le tapo taiao tapo inga Samoa mani. Fa fonga tapo mai le tatu no. O le sao na nei tu malo. Lau fionga tu mai te palmia o lofa moli pona mo lau whenga malo. Awani o tato fai tu la fono e toi soli tu la fono. E a fai nai o tato tofi fai pule. E le ma fai me lea e fai mai ele komiti lea ma fautuanga leo a mai e fa solo muli tu la fono pe tispo ya kau tispo so leve kia I lapisi. Ya, lau fionga fo talai o leo ke bak foi wa umalu kaimi. Tai. Moli atu monga lofa. Tapua inga se o tu malo fale atu numbel fa. Ya, malo lava tapua. Taftai foi. Tato famna tuina ole. Ono sulta usanga ole tato tuto tasi. Ya, malo lava faftai. Awal pole tato komiti. E uianga fake ngai kako kumalo komiki. Leo famai de miskalela le skala kako komiki. E mau mai fa manuanga ma matato nga lue fa tasi malo manguia kele tao fonoso Samoa manuia tapo inga le no so fu manuia ni tao fa tai Finger fong talai pe mo se vanoile. Nei tu malo. O mai alo temi lo fianga su malu. Yo le vai nga valu lu fa ila ve la fianga le. I launga le na umane.
Ia, o leo mai ua whaai umwen sao noanga sui mamatu. Ele whai to tari me o leo whaai umwen sao noanga. Ai, whina ngalo mari ia sui o leo wha ngasolo tato ngaluanga. Ua o lava no le pata I tūpai runga. Lau whionga whangtalai. E ke kalok se I whai me, o lean mele mga oile sui leo vai maunga. Ia. E ui ana wa umal o launga se I pēa kusai malo whina ngalo. Ia, lele, o la atua alanga lau koe whakanga mai ale lau. Ia, ok, ia whai o lean mele kunga. Ia, salo e vai maunga ma whaleata e whialwhani. Ai o lau whasili I le sui leo whaleata. Na e tā ua o le anawatau lea le lava ainga le na whaamawai ai le Palemene. Ina I o mailo whaseo le muli. Lona winga o le whaatau nuu a le anawatau lea na valo ia a tau nuu mai tonu toi whaseo le muli le tūlafono lea. Wa nena e saunoa o le vaenga le nei o tūlafono na whaalau I loa le laitu. Lea ua umale si vaenga o le lafonga whaifi au. A lea lana e tā ua nei tai au. O lesi lea anawatau a tūlai mai. Lona winga o lea ua amai e tonu le maota le nei. Le na vatau le na mana o faso le muri tu la fun pe o fa wi la vea na ile na le sa ta o le sa no ngale ale fiong le se sa fo talai se fa pe o pola le mele ya ko fe sini fo yo la o ma sa ngole ko mai kai Palemene o le tu la fono le nga na sa valies o le tu la fono fo ile a kula e mela ko fenga malo o kalinga manguya ka fo ia a tonu family ina whina ngalo whionga pe. Leo tali malama ia. Ia whionga pe mo se avanori, whai atua le sui o whaleata, longo tumale avanori, sui le. E whionga whangwhitalai po. E malia lo whionga whangwhitalai, o umalo kai, e kaunko e kani aku. Panga solo tato, mga tato. Malia sui o salenga, langa leo a whaoma mai a sui mamalu, o le whai to tali mai sesim ta upu. Ia, ai tulai mai le sui mamalu mai le pata tu pairunga, ia. Ia, wha leo whionga whangwhitalai. Ua mua se awanoa le sui o usfo. Mali poti ale komiti. E mua na whaatalo whatu I lau whionga whangwhitalai. Mai se fua I le lai tu I le whionga Palemene ma ka peneta ma sta lango. Sui tai foi ma le nei tu whai pule uma o le maota. Whaatalo whatu foi whafonga anga Samoa. Iona tūlanga whaalupe e mai si o sio I tu malo a le ipata I tu pa I lunga. La tu fui o I nei Samoa mai se foi la tu whafonga mai fafo. Ia lau whionga o le ata mo whai e anga I pea se vai fo le nei tu malo. Ia anga I sa li poti. O lea ua uma foi le tele o saunoanga. Io te loa fo e tanga tutusa I pe o sa noanga lo uso fai pule mai faleata merfa e tanga tutusa lava tulanga lea ai anga isao I li poti ona ai vaenga e telefone fisili ale nei tu malo anga I li poti fa mo pole ta ul tulanga lea sa noa tai fono al komiti sa noanga mautu wale asa mai ele ai se atotoa pe tulanga lea e pe e tau lai ai le anganga o se manatu le nei tu malo o tulanga le longa winga e lai fa matala mai e le sasi pi foi ona tu lai mai ana nafsi la pio la unga ia lo uso fai pule mai palauli ia o lati o le na pasi atu le note le e minsta ia e to fa tu le la foi fa sao io tu langa ia lati o le mfaing to fa sa o to tonu le tos fulu tu la ia pe o le lipoti le ia tos fulu aso ia ina fa sa onga ai pe o le mea o le e tawanga isi famtalanga o le tu langa le au mai le lipoti o lo ia le fautuanga lua ia fai se tu la fono legislation act e clarify ai le mea ta o le suinga fa le officer ma le swinga taulo minga. Po le clerical ma le typographical errors. E se vai ngor nei tu malo. Tasi o mea o leit tonu o le tu la fongo tu mau. Tas. E le malo si angor fai lautusi. Fatino ai me e tonu so se tu la fongo. E tu sa lava po ua pasia le Palemene. Alo iai le malo si anga le fai lautusi o
o le fono e whaatino ai vaenga ia. O le foi maua I sau noanga na nafi. Ai ai ale a o le e sui au mai I neile e ilo utai nunga. O le hanganga lea o le tulafo tumau. Tasi. E iei mea fui ia whateitainga ele e au o misile e o le tu ilumo o le la au o tu itua. A whai eise whaupunga e le. A toi oso le si e ituane o le la uina ua le e le. A le. Peo vaenga ia o te ilo vangai vaenga la iki ia e ngā lulu e lo ofisa. E whaasao e le o se mea koe kau au mai I le maoka nei. Ai ka ua le whaukuanga le alua. O ngā o lea kau ke so tai tūlanga lea. Ma le whautuanga wha. O le au mai e whaupunga. E mautinoa e le komiti. E matua solia le tūlafono. E pei o whaupunga I o mai whautuanga. E whisilingia. E lo sui. Ma nei te ua wawe umalo utaimi. A whaapua tuia se whaamtalanga nei tu malo. Lo whionga le, whaamtalanga. Ia. Ua siri lo whionga. Aftai mo rea manoa. Tai foi le whionga le li whaipule mo le. Lona whina ngalo. E mai tau atu a ilonga whina ngalo I le mea lava le o le lape ma singa. Ala whaafsile tu lava lau whionga I le whaipule. E suinga lenga sui ei nei le whaavai. O lalo siri fia o se lape. E au noa ma le lua vai tolo o Palemene. E whaafsile ngalo whionga. Whaafstai. Atonu o e anga ia tuawa tali tūlanga lea pe a aluatu folsanga ole tūlanga lea. Ai ole tūlai ole nei tūmalo e te ena li poti al komiti. O nai te le lava se fis ia fesili ale tūmalo. Ma olo iai foi tono li poti ane al komiti. Mea se foi. Mea se mautinoa lai tono. E fesili ngia foi la le tūmalo nei. Pe talia le Palemene nei li poti alau iai me se. E o le mea la lea tau te leiloa. Pe typos. Pe ni mea tau. Ma le sui se e tua tua noa le sa fala o tele fo ile o lai ai me se. E le rei o le avanoa le e au mai ai. A le whape mai o lai ai me se ma le talia. E a whape le talia li pote o le finangalo le o le sui. Ai a sa noa mai loa e ai me se lai e tutonu. E le rei ale a mai fo e wha mau mau. E wha na talia tu e le tatou komiti. Ia te lolo mau mai le sui malu le saunanga al Palemia. Ia. Langa le wa ta ua me se o ngā ruenga al komiti. Pe ano tano fo nafi komiti o le Palemene. A whai eni me se o e nofo mau e whai loa mai lo le taimine. O le whafonga atu. Whaftai ina o whionga. Ia la ulola wha mua tu el tali le whionga te mai tai Palemia. Ia ntamu whai fo le whamnino tuale. Whafisili fo ia le whionga le minsa. O mea se o lo iai a minute whamau ar komiti. E le o au mai uma minute ana o minute a le whaatartanoanga whaatolu lea o mori mau a le ofisa. O nā iai a tūlanga ina i whamau. Ia o te iloa ele se taipo po se tūlanga o se taulo minga. O te iloa ni clerical po secretarial errors po o vaenga ia tau whamaumonga pea. Se o tamu whai esu e atu. Alo iei tono minute. Lau loa le attachment longo lua. Whamole mole. O ngai e kūlanga ngā e sau ai. Ua ko a valu de ko miki. Angar ko a fiku ko miki sa kofia mpasi e kongore. O le Palemene ngai. Ia angala ua kawai aku iai. Ia ngau ko a valu. Ua pe ua ia kongo e au kirikiro pe iai ma sila nge kūlanga ngā. Lau whionga le whamwhitalai. Te o koe kusiri aku lawa ele sui mamalu. O le ua manino lau te ena le report i ro au mai edwhina ngā lau komiti. Sila e tūlanga le ua sui edwha vai. O longa winga lai ke enga le whina ngā lau ngā komiti. Sa ili po ai ua sui edwha vai ele au mai e kongo le Palemene. E o le siri na.
Ia, salo leo mau mai le sui malu. Whaftai. Ngal paunga me sere. Ngal kasi lau me senga mama. E kere fua haisi taipos me vapenga. Ale mele ka wanga e kore fisili al minska. O le kulanga fu ile o le swing o le whaavai. O le swing o le whaavai nga pāsia e kongo le Palemene ngai. Ai o le kulanga le anga ia koe swinga ia le au mai peo nga mai lipoki. O swinga ia le aringa vakusi whamkalanga. Clarification. Po mea ia ka o clerical po secretarial errors. Po mea e lengi taipo. A le mea nga langa le mai fo fo kuanga. Fai se kula fongo. Te kula mai pele. Fai vai nga ia fa mangingo fa malam. Toi melo fo mista. Lau whionga fo talai o ke kau mai kau aku e lost le sui. E li pokida. Ale manino. Le suinga le fa pea. E ku yesi foi upu le e vanga nga le approval ale presken. Kasi mea nga o le whaavai le nga sui. E le isui ai ko kongo kako a Palemene. O ke ropo o e kau mamalama i e vai nga nama. Ia, te loe lewa whamanino atu na ia mawang pēlo fina ngalo lau whiongo sui mamalu. O le mele tau whamene minsta o na lasa e ese le whaavai na sui atu le Palemene. Ese le mea na sui tua. Pio le winga tonu na. Whaftai. Ia, pe mamla mai fwoi sui mamalu. O le manino le iai le sui o ale patai tupa i lunga. A tūlanga lea pe o na avatua i se whaafesili. O nai suinga atou sila fo i meli ma le anganga lai au mai ai. O le tele fo e tūla fono tuai o whanua masuafa. E iai ale whasifai upa pea. Ma o lea fo i iai fautuanga. A sila fo i mea nga fesilingi ai, lo ia sili, ia o le whailau kusi o le JSC, ia whapea fo iai. La kou ia le iei leanga waa ma le poko whaapiko ai me kau kula fongo. O pēlau i ngāre kau a ngai aku iai. O loa au mai ei se ngā se whaukuanga la au mai. E fiso soangi. E rei whapea ngā sawase si whafo sui. Ngā au mai kong o le afoi, whailau kusi. O le fongo. Inga ia consider vaenga ia mo le keukeunga. O ngai ei kan konga ngei kumalo. O whainga o kula fongo. O le ia i la kou foi poko whapikoa, o la kou profession lea. E ia foi upu, ia o lainga mwailinga. E fiso o ka ia i lesi foi upu ilunga, ma lesi foi upu ilalo. E pia o kulanga ngā, o le foi kaun whai se kula fongo. Ia more practical. E ma whainga whaakingo fo i lele. I kulanga le. Ia, ma lia sui se i totua noa le. O le anganga lava le o le tātou fono, o le tātou fsosoani ia. O le lava apa atu. A fai o ni suinga ua toe manatur perestene fai. E le fai alai fafoi. O mena ton fasao. E fai to tonu i. A ele le manao lo i e fai. Ali folo fai fafoi o fai lo tusil fono. Ma ave ia i ole al malo tu saini. O le nganga le na le tau watu. E le fai ai fafoi e fai to tonu al Palemene le suinga al fa vai i le rua vai tonu. Ia e pese mea noa ia o tautou whai mai a whai na whain suia ia le o e le wha pēnā na whautu la whono le tunu. O le ana leo soso niatu, o te whalongo ia le ana se eilo manatu. Sa ngā tonu mai lau whalongo leo te soso niatu. E a vātu le sui, la ngau lea e wha malmala matu. Io e, le nganga na. Ia, hiu. Lau whionga le whangfutalai o na uta uolo ngo. Ai, langa o le Minister Office of Atoang. Ele alu en tulafono, alu teno atu tulafono, mananga faloro. No, eu vou fazer vetelai. Simta puasi ai. Sa mai son sa nga su manu mari patai tu pai nunga. Ole tu nga de fifa mal malama no le me tono lipoti. Esfuta si suinga sa langa mai wopa prestene. E valu suinga ia tadia lo fisa mai lo fisa sao. E tau na fatino. Le fai baia le ofisa. Le na ua fai ai suinga o nei sao prestene. E le fe au tai le fa pertadia pa fa Samoa. Na na talia ai tolu ia suinga. E ni talia ina ona fai si ese mai de mele ta fa si al Palemene. A mo peila o mo isi na suinga ia mai. Ia. E po tu langa mo fai upu. O le numera. O le sui le ono iwa i le valtas. O le Lu mai le iwa whae laro se lau man wha.
Ole Sui le upu sui prestene le upu prestene langolango. o e langolango i opo e whau la vele saunanga sui. Te whau la vele o fiong. E pera o so nia tu langa mo be fi ma malam. Lau saunanga lau. Whau lau saunanga le sui mat. Ia whaftai, ia tono leua saunoa tu fo i le sui te ta nei tu e. Tai me lau sa manino ia tu langa se langa. Tai tai il malo. Sui ma malu. O walo te wharongonga mal toa. Lea tau tala no i swinga na mai le Palestine o le whamsinonga o whanunga swaf. Lau whianga le whangwhitalai. Tau te le tala noa fo i le tū maoti o vaenga mai tū tino o le manu. O le mere le e mamoli mai le ata lea. Sopo mai le tū tino la i. O se mea sao nami. Ai le uia i ala. O le tau tala noa i mea. A le pe ua whanangotu. Le o le mea o le mea pe sao le whainga le a loto a le whamisinonga i whai mai i le Palemene. Whain mele. O le te mau atu i le sao no mai al sui. A sao whai atu i wale lei. A whai ngā ruenga wha ofisa. O ngā ruenga wha ofisa masani. O le sui fwoi ta masani na ofisa. Te le ropo mawhauwhaunga wha ofisa e le mawhauwhau wha whipuri. Ia. Whianga le whangwhitalai. O vionga whangwhitalai. O le pe e maua tu e sa ngā i mai lo sui a le vionga sa nuanga panmia. Le anga o Palemene ngai o sui manu le sa no. Mio e le anga ya. Okay, lo e se official sui manu foi. Ia la sa whainga lo foi ofisa. Ia. Ale pa war mena o kura e koe. O le o fai ka o le mere ko li pop. Ia, ma le lau whanga su de tai. E ma se sin. O lau whai atu le ofisa. Ia le si le fia le leila o le fionga le di. Whai pule sa whaurulu. Ia. Se tasio mtanga luenga. Official. Mali. Wewe, mau mai lau whanga su de. Ia whau lau whanga su maman. Ia o le anganga le avatu le. E sui nei. O tūlanga fo e o swinga. Le ua iei tonu. A pe o le tūlanga lea. O leo tau tilo le tasi. O a swinga e o iele maa losi o le whailau tusi o le fono. O a swinga. Mea nā lea lainga o pe ke fia maa ngai le afu. Le whaukuanga longo lua. Le whai mai. Whai se kulafongo o le whainga mingi o kulafongo. Legislation Act. Lai e le whaukuanga lua. Longo inga au mai la whaamangingo. A umbi lo le whai upu. Au kalia. A sui le lama le. Ia pe o ngai mea ngā fo ile le kau whea koe ngai ia clarify ngai mea ia ngalai le o mangingo. Le i sui ngā pike. Mo whasawinga lo teimi lau whanga sui maman. Tawan wha manino tūlanga lea. Le wha apea o tūla whono tū mauna tasi. O na mawhai e re na whai o so se swinga. Swinga light. Whaupunga sa pe langa ma mea. A se swinga e sui e le ngangol tūla whono. I len whai. E nā taun wha mana tuatu. E vau sa no le fionga tamai tai Palemene. E leo le process le na fai le mea. O le awala tasi al tanga te fai swinga na fai lo tusi fondo. Ma le loia sili ila na fau tuanga e mai. Ai a fia lo se stanga te mele o mai tawina. Ua a fia ila tau e leta tau na fia. Uire i el polema. Langa wala la mai o i e fai swinga o nga ia. E leo le process le na fai e ngā luenga o le swinga mal fa sol muringo tu la fondo. E a ngā i per kape neta e whaila na ngā luenga. Pea wa iei tua ngong, a ele wha pea tasi e sao loto, o so se swinga laf. Wha e tete langa e sui ele ngangol tu lafono. Ele o le mena na pasi e Palemene. Ia, sui maru. Whangwhitalai. Sui whalatai te whaula vele, sao ronga po. O te se mea fia wha malama. O leo te fia soani lo uso a whaipule. O ele ai la. O mai atu o mtoa mawhatia ele tūla o le mota. E alo temi tūlai mai whaare mai lo whina ngalo. Ia ma soani whai. Whaua mai sao nanga sui maru mai si. Whaftai. Leo a whamanino mai. Leo a fo e le a fionga minsta. Ele o iei se whaupunga o whai atu. Whai so se swinga. Lea i se mea whapea o whea kuai. Ale o whea kumela lea fia clarify. Wha mangingo se kulafongo.
la me ka o so se swinga la swinga la kiki la swinga ke le pa o le me sa o kasi e ma fai e fai la kusi o fongo o ma fai ni swinga ka lo minga ma swinga ka o ofisa e la kulanga le ngal pa o va ngole o le afu fa kuanga le lango e lo sui a fa kuanga fa ia fa lo ma le sui se tula no le tomatai palme o tatou tala noa nei le tūlanga e sui ai, whawhena sui, a o a mea tala whengai ona sui. Mari e lau whiunga. Le ai ma se launga, ua tala noa, I mea ia na sui. Le ai ma se launga, I mea ia na sui, o a mea ia na sui. O le whiliwhilinga o whamsin, o le pole whaita lia, al perestene o le whamsinonga whanus, mea o ngaonga nai rua le na mai whataita inga lea. Dala me le tala noa le tūlanga lau tele. Le ai ma se launga, ua tilo, po a mea ia sui. Ale ale tau nu unga o suinga na. Lau whenga whangwhitalai. Tai, ia, te tonu leo manino le whamanga. Whaftaino whenga whangwhitalai. Ia le lo manino al tūlanga lea o lae e peo na au mai le li poti ale ofisa o fono. Ia, o lea au mai manino o lape ale ofisa. A ole mele o tano tua ia o tire o talia an mele so se swinga ele o vatu ise manatu ole nei tu malo paule mea ia vai po a swinga e mafai ina o ole malo si le o fai lautusi ia swinga nga e tau fai a o nisi swinga I wan ngai foi swinga ia mai kongu a si fo le teipo le ole analysis a komiki nei ngai swinga langa o mele emaili e fau kua iai inga ia ave ese fa upunga le kai pera le kula weiva ngai ele vai nga mua le fai upfao e le tatau I le whaamasinonga o talo sanga e whaasanga I se whaiunga mai loilonga a le whaamasinonga o whanua maswafa e pe anga foi koe o mai lalo inga ngai sau Nau whionga le whaatanganga talo sanga I se whaasanga I se whaiunga ia pe o se me fi fa ma ma talo mai no whionga mista siningia le whionga le suinga malu tūlanga po ai ku ai nga a suinga fo I e whai e ofisa o mi o misspelling o mo up me whaingo whianga whakakainga a whapeo le upo foile le safe sa a whai a e sipela ko sa e whai e koe kuula o kai suinga nga e whapenga whaingo mo misspellings me whapenga a o se upu o le sui o se mea e sui a koe le winga kula whango ele mwhai Whaftairo whionga ia te lo le sino malu ia se so so perno fo se so so perno fo langa o le la awo mai e fo mo lo temi ia ole fa faingo fiel tato mtaupu langa le wa tano mai le vai nga se la suta si le pensao no le ia le minsta ia ole va petino ale felo tu si pa pe infse ingos spellings ma mena a si la li potileta tier Palemene ele e onga me tu lai mai mena ia tato lo foi vai le se senga me ole tasi tatula fontu mau ai tas fot masina fatino ai petai ia ole winga na le ngole tatia mo tal li poti au ili al committee ele o ni spellings la le fa le ton e me ngong le tan no ino tatu ia fa o mai wa mai alu tem ia fa malulu atu la o fionga fontalai ia ona ole wa umolo kaiminga o fa awila vea me ia ai ole dei umaku ia ngi mokunga afa fo ngi ku malo ole ei fau kuanga nga umai la ko olo ia ile nga va ma poko fa pikoa la ko profession le ile ku langa e kaunga wa ole sau ole fo terms of reference longo fa pole ase fo mai mal komiki pa wa recommendation le ke vai mo dia fai mo dianga ole nga fau ku mai le chi olo ia va nga ole afoi ol ka ko ku la fon kumbau e koe au mai suinga I kongol Palemene koe mai swinga I kongol Palemene e pasi aku kulanga ia pe onga ia o ai ese fo ile mele anga ia le komiki ia o fau kuanga fai morianga ke alo fa la ufainga luenga ole afa fea nga malu la ufainga luenga ile moka ngai ole wa ia fa upunga le fa pe ele ai se ako koa asi sira fo I fa upunga lai kongo o felafo fo ingare kai fongo mana la komiki mana ufainga luenga se nga ia kuranga nga fo ide pi e fa ole ai koe akia ia nga ia fa upung va penga
Mātou te le whātāua fo ni se. Ai tu ni ngā luenga le lein tō whaia. Le foi koe sa oi maresi whaupunga. Ma whai o nā vea la ua ma mai ma se fili. Au le anganga komiti. O le fili a whai ma ua ma mai. Ia. Ia, pe o kuranga ia. Mai le sa luanga ua mai alo temi. Ia. O le awa tere atu I lau a fionga al fonga fitalai. Whaafonga foi si o tu malo. Ia te leanga I tūlanga o lo tau mwhai atu iai. Ia tūlanga ngā lewa watu ai le te e nei officer. Ona olo iai foi le sasi ale al komiti. Olo iai foi nai se ia o te leilola po se taipo. Po atu ai ngā mea ia. Leit tonu. Ala o tau atua se si mea no tau iai. Olo I tele foi ese tūlanga e mo le taipo o spelanga. A le mele kau clerical errors. Ia o mea ngai whukukunga. Mai whaukua ngā lo ia mo la koe o ngā profession. I le ha I kula fonga. Ma le foi fai mai. I le pa ai le ango substance. O kula fonga mo long whakiwai. Le o mau le whingal. Whamai a koe is whamkalanga. Aftai. Ia. Whamarulua ku lau fionga. Me si foi o lai kui. Se upu foi wa sala. Ia pe pa o papa mo le kau kamari I lau kou whafonganga. Ia. Koe whafo I mai le sui o arei paka I kupa I lunga. Pau le kakalo whamangalo le akua ia. Se leo ringei ku malo. Le fongia le akua ko enga ringei aso. Ai o se leo vai ngā ringei ku malo. Manguia ka kufongo. Ia, malo, sao noa, I le supermalu mai e li pata I tupa I runga. Ia, tanu e o leo tatu tau nuu tatu teimi o malo longa o tai au. Mele, ia la fata ti ese ngā luenga Fonotaga mo lan malo longa masani o tai au.
Aso finangalo to luanga makausuia o lava sai 5 minute avi. Te wana fa pena fa mariai. Ala tau sanga le mo fa alo lo fiong. Lo fiong te maro piso finanga. Lo fiong a 5 minute la pa pe mo fulan ta 5 minute sweet sto lo mato ia fa mo. Ia, o leo wa mai lua tasak la fiong te suta tai male te tai el mal. Ia. O leo wa sa fa pe e mo mai la nganga no fo ia e wile. Ia. La mo la va no tatu suito do mai le tu. Ia tai 5 minute. Ia. Ia, tu le mai sui o fa la taima. Samtau. After tele da wa fiong at fong fetalai. Mo le ava no ne foi tu ma lo samtau ma fa la tai. E fa dese manatuile li potial committee e uina turita mo e tato ngā ruenga o ngandole telefo ionisio fi auta ua o lo fa tatani mai ia e fa fitai mo le amana ia ma le avanoa mwhai na maua o mele ai o pa ia o nei Palemene ma le fa fonga tapuai mai mua mai e tunu ia manatu le fa talolo o le anga isao se manatu nei foi tu malo ia tu so li pocher committee pe ona iluma o Palemene e vinga ide tua ona ole a pulo to fanga ma fala e fuila o fionga te fono ia fa aftai wa taulu fina ngalo le tua ia lewa to fa foi lo malos mfeno ta to fe ro ia fa wa ta to nga ruanga ia ole fa tu ngalaba fai maria o faiva o le tātou ngā ruenga ma le malanga ia e manatu e o le malanga e ma venga si o le a matatu se tala nei tu malo i rā fuanga mai au nei mata upu e o le mai tau nei tu malo o le a fionga i lo ia sili sa usu mata upu nei nea na whanau mai ai le suasuenga ma le urua i di poti whailau tusi ma le ofisa o le fono le na tu ina mai lumo nei Palemene fa na mai ele komiti fa pitoa le e ana li poti le i lumo le Palemene mai tau ina nei tu malo le mau le ofisa o fono o le sese o le ofisa le foi sa fa wa le la to mau le suenga komiti sa fenga yai petai ai nei va enga la ite tau fa no ai ona pe ona ma uai nisio sa no anga sui mamat mai tau ina e fa tolu ona tu ami foi nisio mori mau ila ula mai tau nei tu malo e pe fo liga mai e sa turi au pua el committee ia mori mau ina sei fa pe mai o le afionga al presidente na fatonua matou e tu suinga e tono tu la fono e pe ole o fano noanga le nei tu malo a sila le suenga nimta upu le afionga al presidente o le tofinga al presidente e le o se tofinga bawalalo o se tofinga ta ua matau loa e tūlanga tutusa ma le whamasin sili ai whanau noa i tua inga ia wau mai e lipoti. E leo mawhai o nā whio mai i se i tari i tua inga ia. Leo wa matua mōli o mai a i Palemene. Ma whape mai. Na matua o mai a le a whionga i le presidente whaatonu le au whainga ranga le ofisa o fono. Ia tu i to tonu suinga ia. E ui na tau tino mai le presidente lana moni mau. E se ala na mata upu na o mai ai do official fono. A o lea wa matua au mai ai se awala lelele. E tau wale ina ai le afionga presidente. O le anganga whanau no leo nei tu malo. Ai, e pea na whela fwai nei aso mandafi. Malama lele sui nei
i le procedure ma le process. E whaulu ai se tūla whono fōu, po se suinga i se tūla whono, te unga o le whawai. Le asa buri. O le loia sili, o le whaurulunga al matanga luenga e ana le poti. O le whailau tusi o le whono. O i la tau ia e tu watu ia i le whātua tuanga. La tau te whetūna i suinga sa pāsia le Palemene. Mo le whao whina e o le marienga o le ao le malo. A le wau tātou tua ia le fionga le presidente. O le fionga le presidente e ana le tūla whono le tātou tapisai. Le asa whātino na tūte. E au mai ana whautuanga i lona tai tonunga. O mea ia sa talanoina ma pāsia le Palemene ma le komiti. A e lau tai tonunga. O le whailau tusi o le whono o i e ngata ai ni suinga e lei pāsia le Palemene nei ma le komiti whapitoa. O le whailau tusi o le whono. A le awa tau tino o le whailau tusi o le whono ma le mauta whono. Ma le ofisa o le whono. O le lātou sasi ua pasi le toru se furu aso. Sa tatau ai o na whaofi tonu suinga ia. Mo le toe tuina ia o le marienga le ao le malo. O le si whai i tūta ua e fia, o e se tala nei tu malo. E leo au mai e li poti lea. Mo li mautus tu sia, a le loia sili. O le loia sili taruai, o le presidente, o le komesina, o le law reforms. E tā ua le lātou whautuanga le nau mai. O le lātou mori mau. O suiga ua whaatino nei. E le aise a whaina telo le tūla whono. Pau le whautuanga le lau te au mai. Tu i tua le tūla whono tasi, ma le tasi tolu. Ia, ma lia su malu se i. Dotu amno le fionga le Palemene. Ona o le ua o le saunoanga le sui i le whautuanga mo le suinga. E le aise a whaina o le tūla whono. Lau e whionga i le whongwhitalai. O le ua i le a whaina o le tūla whono. Le ua nofol ngā luenga al whamsino. Whawhelan tatou whai mai e le aise a whaina o le tūla whono. Le ua le mwhaina whangai oi. Whai mai al whamsino ngā mawarunga. Le aise tūla whono. E whawai el to whino whamsino. A oi e whaiel ngā luenga al whamsino. Whamsino. La le me o le o se a whaina. Lau whionga. Ia, te lore ua. Te tūlai pa whasau ina lo te. Te tūlai me lo whionga mista angaro. O le whaupopo tūla vai le saunoanga fo era fionga le te maitai Palemene. E isi vai ngai lua te tele o tātou maro ua whainga. A whainga mo le Palemene. A o le a whainga le kau ke kilo ma kau mwhai e kangu. Le tuu maulalo ina o le fionga i leo mamalu an maro. I longa seingi se mea. Se me se ua watu ia teia. Me voi ngā sa uwha pēr sui. E ngā ke pui le tama ainga le fionga i le tui maleri whatu. A leo kau wharongorongo aku. E pi e le e mā i anga ia. Kulau lava le upo toi a tau. Le tau valea ma le tau mamaina. O nana fionga au malu al maro. Sa kau ngā kula i mai pui. Nanga o langa makawhai oi lea. Tai. Ia, te tonu le sui mamalu o lewa whamanino. Ia, o le manatua o lewa. O tā le whalavelave ai lau sau noa nga 5 minuti rantu atu. Ia, e manatu tele. Ia, lewa sau noa le Palemene te tele malo. Ua poloka ne ele tatu whamsinonga whanuma suafa o no whale tonu. Pio o le winga na. E ufo ini manatu mamata tau tulanga le wai le whamsinonga whanuma suafa. Langa mea sina le tunu. Le ala na o le mamafa fina ngalo Palemene malo. Ia tulanga na ai. Le ua maua le nganga le fua whawhongwhongatu le mauta. Ia ua mai a fua lau temi. Ua umalo 5 minuti le whatuma le tōtai tai. Na ua whionga ele whongwhetalai. Ia ele ise manatu e whatauta ele saunoanga le Palemene ma le whionga e minsta. O le atunu fone e tumuru tau whavivi. Ai le se tia e fua le malua le taitai au. Ai fia turi le tā ua le fina ngalo le whionga le Palemene.
O le fesili le tula mai. Pa me wa toa ngā luenga whamsinonga o nole. O tula fono le. A o tari tonunga nei tu malo. O whera tula fono. Saini rea o malo tula fono. O tula fono na whao ngā. PSC. Pe ai e whao ngā. Se longa. O whale au ngā ina le. E tula fono wa ere ma le madienga rea o malo. O te tia ta watu i le whionga i le sui mamadu. E leo se whai unga le malo. E leo se whai unga fo i ale Palemene. O le whai unga le whamsinonga. O le mena i whiwha malamlama whasa. O e maua mai le suma maru. O le atonu ele o tonu lau fina ngalo le mele tula i mai temi nei. O le whai unga le whamsinonga maurunga le wa iei nei. O le ata atia le ngā ruenga le whamsinonga se i toi wawa ai MCC le el mota. Whengo fia ia. Ai manatu foi. Ia o mai alu temi o le tau tatu ngā ruenga. Pa umai lau sau nang. Tai rau whionga whentalai. Lea la wha umatu se manatu. O le whautuanga le au mai ele, li poti ele, tai whono mal komiti. E matua te ena nei tu malo, te ena. Iona i tu uma. Ona o mafuanga e peon tamu whai e tau tōla rawi natu. Sa sau noa le whionga ele, tai whono mal komiti. I le tau mama ina o le Palemene nei. Lau whionga i whonga whitalai. Ai a sila e whautuanga i au mai. Ua uma le taimi. Tua tura noa le, matai Palemene. O le fia maua wanoa ia isi sui. Malia ia sui. O lewa, malia sui mamaru, o lewa wha mauru te ena. Ia ai manatu. Ia ai leo, to ie fwese me mana miesis whamtalanga tuatu, o lewa wha mauru te ena. O le lipoti le komiti. Tai, ia lela, leo wha ubatu. Mua mai alo teimi. O le mele sa tau turturi atu. I le whautuanga le au mai. O matua atu ma wa lalo a tai whono mal komiti. Le Palemene nei e tusa ai ma le whautuanga. E tia i tua le tola whono. Ia, lewa. Ma whena tua i tua. Manatu ma Palemene. Ia. Ia. Wa. O le manatu na sinei tu malo. Wa mai alo teimi. Manuia la o whionga le whomwhetalai ma le Palemene. Ia o lewa fo, mai tau tu lewa. Fo mai le sao. Ia o le rio. Ia o le sui foi o tu samau. Ia, lau avanoa nei. Ia ma lewa tasi ena tu tatu avanoa muli nei. Ia, lau 10 minute lau whionga sumar. Kam fai e whao whila tāpedanga o le awhai tūlai de 5 minute. Wha maruru atu le whaafonga tapua i Samoa moro i tūmalo. O na oti le taimi hea o le anga i sa o loa se opu. Ia misi whai whaafitai le suio. Tūmalo lea o whasto lea ua mai lea wanoa o te tūlai ia e tapua. O upora atu nue te tele. A pesanga e matu lava i le o. Po whea tātou te tele iai. O le tō whāsa iri. E matu iai le atu. E momori lau whaafitai tele le tai whono le komiti lea. Sa whai e suanga. Wana upu tomua lea whaine toi saua na pō i le TV. Sa mātou sa ili le tō whailangi. Mātou sa ili le tō whamamao ma le utanga loloto i le sami loloto. Nisi o upu wa le o se tae ao whaatai nono. Po se tae ao tātou i Malae. O upu loloto ia o le tātou baunga ngana. E atangi ai le tā ua o le nei mata upu. I la ula mātou le mata upu le nei. A whai tātou te sa ili le tō whae le sami loloto. Upu ai masani ai le atunu'u. Aua le tuli loina. Le lau a manu. A wa ai po whea o iai le whaamule o atu. Lo whianga le whanga whetalai. Le li poti mafia fia le nei. Tā pena iai le komiti lea. O le tō whae lea na sa ili le sami loloto. Au ai le whaamule o atu. I lo ua vai vainga, ho i la tonu e fi toi iai, le matafa ioi o le vaainga o tula fono. Pele ia o mori mau na mai, ta oto ia, a le mori mau o te fia turi loa ina. Lo ia sili ale malo lesa iai ma leo lo se ei mai nei. Ai mai se foi, whailau tusi al maota le nei.
E toa fitu lātou ia e tanga tutusa uma lātou finangalo. Pau ale mea o le pa uai, toi titi a atoa le dipoti. Ona e leo au mai ai I, se upu le fautuanga a le loa i e sili o le malo, leo lo se ein mai nei. Lea lana usa iri pea, ma usa iri pea, te fia maua. Lea lana u maua i la solua sul limo mati le fono lea a le komiti. Lea lo iai i le itu lau I se fulu ma le tasi. Fautuanga le nei. Lea lo whapea mai, e ma whaina whaise lafa e whatatia ese, tu la fono tu mau lea. Ona ngā tōru se furu waso e au ngai. Ai toi au mai sesi, lafo, e toi teu atiri ai, suinga ia, ona au mai lea saini le ao le malo. O le nā. O suinga ia la ule toi a ngai e le foina sau noli telo sui. I le se furu lima o te sema na pasi ai le tu la fono. Al se furu fitu o te sema e tu sai ma le lipoti lea au mai. Na au mai ai se whaailoa mai li meli mai I le perestene ona se workshop sa whai a lātou. Lātou mata wina ai nisi o mea e awha ai na aere whatinonga o le ngaruenga ona e leo whea rufani le ngangana. Pe ona iai suinga se furutasi ia, valu o na suinga ia o le whea rufani le ngangana. O isi suinga uma lea lo au mai ai whautuanga lātou. A pe ona u whai atu. A tātou wolo ai turi loa le saunoanga le te fono. Sasa ili se tō whae le sami loloto. Oai, wha mure watu. O le loa ia siri, o lo whautua ina le malo. E tū mo le malo, tū mo le palemene, ma le au le malo, lea, ua taoto mai I, lana whautuanga o na lea e misi mai a masalo ua pisi fua le komiti. Le misi mai le lato ripoti, na usa idea mai le transcript o fono lea. Lea I. Ia, o le nā. O nā, ho wane lea, I le tō whā na sa ili langi. Ia, le mea whaintā lea. Wa lea ua vai atu. E ese la, le tō whā lea na sa ili le samilo loto lea au mai e lo I sili ma lato uma. Ese le tō whā I le whautuanga ua au mai. Manatu lea, pele o le tō whā lea na sa ili le komiti I langi. I lau fo I sa iringa, lea le mea tau le tō whā e sa ili le lang. Na umana tua ai lea, le wha ai unga o le lotu o le tuto o tasi, Samoa. Ese le mānei o le launga. Tasi lea launga māneia. Mana tua I pēa lo tangata vai. Le wha mana tuino le ono se furu tausanga. Lea le wha ai unga o le launga. A le wha whia ngainga le fionga le sao wha pito sa le valasi maloto whanga. Na ia wha pēa mai ai. Wha manatu mai. Opo le perofeta o Mika. Na usai lia. Le maua na upu ia na whaitau mai. I le mata upu e ono whai upe vadu sole. Ia mata le sole. Sau mai ia whai la mi o tonu. Ia nau le alofa. Ma ia wheo ai. Ma lou atua. Ma le noto mauralo. O ilano manatu ai. O le mea la lea tau tō whai la ngi. Ia, se whai mai sau. Sau maralonga se. Te tulai mai le whionga palmia. Na lena tau ona wha. Ia, tulai mai lau whionga. E afta I tele ua whaai loa ia te whai au ale nei. Nu. Ai taulawa ina ia tuina I wha maumau. O le wha ngā solonga o le teita inga o sauninga o le tuto o tasi. Ua o I le e whakasa. O le sunga ia I o se whauile lea. O le teita I fono. O le e whakasa. Ma o le awala lea o le whiriwhiria. E whaila tātou whai ngā rotu. Ia, whaftai ia tui whapopo ni awhenu ta ua le tūranga. Leo manino sui mamaru. Le mānei a tele o le lau. Pumoni ia. Ai tele ia o whai mai o le wholau ma le whaatua tua I lea. Whaftai. Ai tui wha uma mai lava I le mea lea. Wha manatu mai. Lea waru ngai tai au fi ngau whai pore ia. Po whea kuspa ia siri. Ma isi o le wha vai o le Palemene o le wha vai. Ai au te whai atu.
Pa lo tu spa ia na tatu fa tau to ai. Le la o tu ai mea ia. Tai. Tonu o le to fa na mai le langi. Le to fa le mai le langi le ami o tonu le fai mai ai. Le to fa na sa ili le sami lo loto o le fautuanga le lo ia sili to au mai. Se lafo le Palemene. Fatatia ese le vaenga se lau se furu toru. Ai to mai se si lafo to ta pena le iai. Ona mai le fasaonga. I lunga le natu langa le to fa mai la ngisa usa idia o te fa pea tuai. O te talia le poti isi vaenga vanga na le vaenga moa. O lo fa pea mai ai. E av ese fa lea o ngaina. Dai. Fainga tāna fa lea o ngaina. O iai fo i le poti. O le valu se furu pasene o Samoa na fesiringia. Le teu taunga le fa vai la tau te lango ina le teu taunga lea ua iai nei. Ea, o se so atu lea. Paua lea si na upu tasi lava fa mole mole. O le tatu ngaluenga e fai fa tasi. La ngona lava le maniti o tino e nisi fo o mau masauloanga lo fa pea mai. Ave le tu la fono. So loai au fue. Hau pora Mulinu'u, Aso Faraile au fue se aingo fai mai, ave ese tala I lalo fale, so solo iai le fue e eu fitia le tulanga fale, lono winga tapu na toi foi le nu, o le whainga lea tātou te whai ai public service. Manuia tātou waso. Lea ua mawalo finangalo. Ia, te tonu fo lewa, ua umona. Ia. O fiona le fonfetalai sina manoa lava o matou tupa. O le wa ustai fo no fo le saunaga lo tou te tai. Wa le e tou te tai tonu mota. Ia. O le no yo ngar fo fetalai nga le fa fo ba le tunu va pe o su tai tai nei tu ma nei va. Nei o su tai tai. Ia, la nga ia lava lau fiongo le te tonu mota, te mine le wa sa no. Ia manatu ia. O le fie ia se luo le tu ia na atonu ese temi ia na toi baba ia tu le pe afa pe la ngale tau no palmi. E fo to luo le tu tai le minuti. Ia ma tau baba tu tatu temi. Ia, lava no le tu le na ta sa mal palmi 5 minuti. Dau fiongo al sumal pe fa la lupo. Te lava lau fionga al fonfetalai, wa fosina avanoa, soani fo ili tatu muta upu, le fionga, te maitai Palemene, ia me se fo io, la fio le kabineta, la fo I tu o lo, su aile tai o le tuangai, ia me se fo I sui mamalu, fai pule a wale Palemene, o le tatu o tunu. O le, sisina o le tatu o fua, ua mai atu nei. O se, aso winga ese lea, pei fato atu e sisi le fua, to a matan sisi le fua, I le ono lua, I le matango fie, o le fatinonga o ngā luenga. O a uia, na savali atu lofia me o le asisi le fua. Wa matua malingi o loi mata ma vai atu iai o lofa. I le nei ta mai tai Palemene. A le nei afitongi ia I tutonu le maota. Ono tulanga fa usunga fono. Ia vi ia le li o mele lei o le na aso. Fa aftai foi. Pei o le sao note tasi sui. Ia wa foi le fai au sa te ia le matango fie ia mele lei tato falongolongo iai ilona manaia malona fata waida o le nei foi vaenga o le tato waso tau foi twaisi sui ia se lagona o le nei foi tu malo mai fale a lupo ia wali poti al komiti ia faftai tele lau fioga il tai fono al komiti. E uia o lo e ngase. O lo avea oe o maule muri vai pisia. Ia awalo fata autoria. Ia le na awa mai oe. I lumo le nei aso. Ia
Se sila atu le Palemene. Ia matulanga o lo iai. Ia tatonu fo. Ole fo le atua. E ia te ia lava. A whaia le umi o waso. Ia ele ai whaia al fina ngalo lele. Ai a whai fo e pupu. E whai lava al fina ngalo lele. O mea ia tātou te vāwa ai ai. I te tangata o ngā mala ngā luenga lo whai. Ia malo whaafitai. Ole. Li poti ole. Komiti. Ole manino ia. Mai se au nei tūla fono. O lo tau mawhai nei. Wā whai nai. Tūlanga o whamsilonga. Ia ona o tūlanga na Somalia. Ia wā foi. Le komiti whapitoa le Palemene. I le a foi vai tau. Ia le angore nei anu i o whala lupo. Na matuate e nā nei mea uma. E le i wha apea na se. Le anga fui ono ali tau tala. Na whaia le upo le nu. A whea ngai ma le komiti. I le tira la iai. Le ala ua fua mai mea nei. Ia ua o lava. I le fionga le presidente. Ia ua whaina talua ia whai unga nei ua whatino. I le langona lama le vai iai. Ia iai e stato mea. E tau mawhai. E toi fo ia mwhale. Ia lei o loutou pa ia ma loutou mamalu. E tilo ia i mea tāua. Moro tātou malo. Wai le tau whai atu. Na fia foi. Lau fionga le. Le fionga. I le presidente. Ia, ma lie le sui mamalu se i tuatu la le. Tui eo. Vai mango na marulua. Se tu lai mano. Ia, whaftai lau fionga mo le wanoa. E a tonu le vaenga tonu le o ai foi ia le. Saunu anga sui o se vaenga le fia. Watu ai foi se vaenga le fia. Wha malama. Pe ona tā ua sui tūlanga lea. Sa o atu komiti ma tūla ai foi le lantoa fio anga te. Sa o leilo fionga. E whapena no ta milo le komiti. Sa avele whautanga. E sa ili mai le fina ngalo o le atunu. A o wha maunga ina wa mai ale sa ilinga. E lata le iwa 10%. Sa whapena na lango ina ia le tātou. I tātou tūla fono ia. Pe o le pōlenga na. Te a whapea. E wha solo muli tua ia tūla fono ia. Ia leo wha solo muli ia. O le sa o lantou. Lango ina. Mariere, se malu atono la tala no ale, sui latou i tu malo, e leo afie foi i tu malo. E leo le nganga o no le tuna. E sa ole, na o tu malo le tala no mai e. Ia le, o le fo ua umalanga le ua mai wale mea lau tele. A o mea whala lupo ina whaile a batu fuion. Ia. E ole mea fuale mea lau tele ia. Ia. La na o la na ilona i oi umale tu la fon. Ia o na o tūlanga whapena, a le wala ia sio. O nā tangata na ioi, o toi fia e tu la fon. Ia. O le o sa o ia whala lupo la na mau whai. Ia, wha mai mena sa no. Ia. Lega nei te ua umi se leo fuionu. E, ua wawe fol tato taim. E matua lango ina e whala lupo. Le li poti al te folo mar komiti. Ia manu ia tato aso. Ia, malo, whaftai. Ia, se tu mai lau whionga tu matai pa. Kongo fitarai, ai le ito e tūlai mai e le suilo na lua le nei vaenga. O te tarsanga atu le mauta. I tu e lua. Tātou whaipule e lava le tūlafono whawai. A pasia lo tūlafono. O le tūlafono le nā. E manino. E sira fia le e whainga malo. Wata oto tātou tūlafono nei. O lea tātou te talanoa. I suinga ma fianga o suinga. Nā o se mea lava le nā e fia whaamalam lam. La ngā mai enisio sui whapea o se mata upu sa tau ave ele nei vaenga wha upu whai i lana anawa i oe mai atonu i se vaenga lau tele tatou o atu i ai ai mole nei ngā luenga lau whionga i le whongwhitalai tata mai o tau whina ngalu i le mata upu sa whea ngai ma le tatou komiti whawhitai Ia, te lo le ua manino tulanga le pe ntau whetuari tai o malo Whongwhitalai Ia, mai tau atu lewa, lenga lawa mo mai le sui o whasal anga numero lua. Ia, tu lai mai lau whionga sui whasal anga numero lua. Whaftai, lau whionga whongwhitai mo le avanoa. Ia e pupua foi. Pa mo le matai vave whai mea pua. Ia e nau foi le ufi. Ia e whewhea manu le tātou teimi. Ia le foi e matau ia
tula mai fo ile fionga te mai tai para mia me se fo ile itali tai fono ia tulo le pa ia ole Tiafau nei mana tu fo ia pa io Samoa le ale to o la vai tele andai vaenga noa o le sa fia tautala ia fa sa le anga tu sa mal report pangale ya tasi ale me o ia mo le lo fionga talai mo le ya ole tu la fondo nei na si ai lo lima ya fia tau va ile palota ile ya sa le fo ie alalama fia mai ya suyo committee sa fatal noina tu la fondo nei na o mai ya il moto to filam ia mfa ai lo ia tu langa sa o te na ia tu la fondo ola ule to ola ia ai ola nga i tu sai ma tu langa le committee ale report ale al committee ole tasi ale o le vaenga o te fio o iei tu sai ma la ta penanga mtulanga fa i lo fo inisio fa no noanga o nisio sui ya o te tula i fo i fa i lo u fa no noanga ya tulanga ua alia e ma o tula i mai tu sai ma le report al committee ya mo lo fionga ma fa fa le nei sui ile tulanga mamalu al Palemene le integrity o le Palemene nei ia inga yo inga ma vaenga e fai fa foto le Palemene nei fa tau tu la fono ia o mo na pasi atu le el mota la fionga al fon ftalai ole vaenga lo na lua e fia vatu ai se manatu ma se tu o lalo tu sai ole report le nei manatu le taununga manatu le taununga ole taununga suinga nei fight essence of these changes ole intention matulanga fa pena o i e tau ta liu ai popo e ai se ta off ole nei usunga fono na o fionga al fong ftalai ya awa nei fa malia tangata to tas sila ila tunu ole o tulanga o le vaenga lea o fa popo ia le fai pule usuia le fa pe mai se ia vanga na se fa tanganga mai le president popo ia il tauf lo fionga il fon ftalai po ia il tauf tulanga lea ngai o le fa msinonga funu msuafa ia lea ile to po male ole pepe lea al tato watunu tato te fa pele ia aisia langa o mea sina al tato watunu ya fa pena se vainga ole ngona na ole nei sui fon ne ia tato manatu ma fau sila mamau ile taununga ma le o onga ya o ia lo tato watunu ia ono swinga nei ole le pauleo se vaenga fi failo atu lo fionga fon ftalai ole atatia nisi tulanga ai lo tatonunga o tatou sa o tonga moni ya o lo ta oto i lalo tatou sta ia o tu la fono ia ole tulanga le lo fionga ile fon ftalai manatu ile tulanga wa o mai ele committee ya ona o fa pelea o fa maonia ese senga o kopie fa ia manisi vaenga o le o maua o le o fa maonia su ngal committee ona o manatu le tu sai man le tu la fon ila va ai ma lo lava yesui ele ato li o masina ta penanga tu sai o ta penanga le tu la fon o le mele ya o te lango ina ai le report al committee ina fa se tu ala me fa nga ina le pule o fa so muli ia la le ma le su ma se tu no le su vai monga se vai pola le ma su vai monga le sa no anga le su ele o ato tu la fono le na malele ne ya le fionga ile te mai tai palmia o pasi le tu la fono le e pe tu mama ina le sui fai pule le tu la fono o tala no pe le reporter committee a tu la fono le tatu tal no ai na pasi il pa inga butuna ile luo vai todo le Palemene le nei per mena le
tau tutu atu e ale Deu mau atu. Mau ale atu. tala no ale sui lea pa me mama ai le mama ia ma tau sai ai tu la funu na pasia Leu mau pasia lu vai tolu Leu mau lo fingar la palo te sa no me lo fingar Não, fiona le fong fitarai. O mai tau ina pe fia sui fong fitarai le sui le o le tu malo fe. Vai mong. Mari e lo finanga. Na no fa ali to finanga. Ole le ato to ale fai mai ele fai pule le. Na o fiona. Ole oda. Ah. Ai fai tau le ripoti. La na fai le moli mau ale o foi le officer to le law reform e sa ele ato to ola ele tu la fono la ele ta penaina pele faia e fili ai famsino ole le ato na fai tau le lau lipoti ya te lo le wa manino le va nga la fiona sui vai monga e ma le nga foi ole o sa bese fa tu lo tala e si ole tato no fo matoso i tua tato saunoanga o le nganga ai o le saunoanga sui malu lo alu ngai le nganga lipoti se va en o lipoti yo le tuna ai le o fa pe mai tu la fono pe na tau mau mai la fiona fong talai e na le malele la fiona te mai tai palmia o le au tala no atu tu la fono tu mau valu lua o le mau ai lo wa no a to fa lo le apia mai foi fa mo mongo e le sau no a le sui le o le tu la fono le o to la le no tu la e troi le o tala no mai o le lipoti bo le tala no mai tu la fono le na pasia mo lo fa lo tu la ia tu o le vai nga valu lua tu la fono tu mau le mau ai le lo tau mana vai o le mam mai fong talai fa o ma le sau no ma ya fa stai lo fiona le fong talai ya e le ai tu mau le fa malu male lo io o tu langa ma tu la fono o pasia mota pa wa le o le vai nga sa tau nga ia se la ngona ia ona o suinga ia ua toi fai ia ma tu langa e pe ona atangi ai ia le reporter committee a ua uma fo i se manatu la ua fiona talai paua na o le vai nga sa fia moli atu ina ia tatou seu le manu e tanga ina ngalu ina ia tatou mafau wa o le taua fo i le o le nei tula o le afia ai o le faavai le tapenanga o le nei lava tula fono ia e mana o mia le umi o le taimi tatou te va ili masa ili ai tulanga uma ina ia afia ai aua ne ia afia ai sio tatou atunu lau tele ia o le manatu le male nganga faaloalo i lo fionga faftai tele mo le no faftai mo lo tu malo tapenanga o le fua i la sururu malo faftai o mesi le wa ma sa no nga sui ia o te fa malu o te fo tato mauta ia me se foi ia le ana ma wa tu lunga nele ia e te tonu fu tato te ngalu fa tasi o le fo sa no le ia le sui te tai o nai tu le fo sa no pa mi ia le wa o tato sui te to lua me le fa malu tu ia o te tonu o le nganga tasi de o to fina ngalo le o tati el mauta ia e manatu ia o te fia fea e sui mua le sunga le taitai o le tuangai lau fionga le taitai o le tuangai o no le saunoanga matango fie winga i le whai unga la fionga le sui taitai o le tuangai i le whai unga ma le whautuanga le komiti e whapea ina ia whasono muli tu la fono ne e lua o le lona lua o le silingia a o le a se vai fofo le whaasoro muri. Ia, whaftai le finangalo na whaalia. O le winga lea o le whaasoro muri, a o le winga fo i lea o le vave whamatu ese mai. E ese mai la le winga fo i i le whaperetania o le ripi o le tulafono. Pau ale anganga na tu ina atu ai le whautuanga. Ina taua ina ia tu tasi mai le tulafono i tua. Ona tātou toe tāpena lea, o waele nā tia. E le iuia, e le ofisa le fono, a wala whale tu la fono, a wala whale tu la fono tu mau. E pasi ai tu la fono. E le iuia le a wala se laus futasi, o le tu la fono tu mau, se laus furua, ma se laus futoro. Ua mai a fo ilo na taimi wha tu la fono ina. Ina ia tāpena ai ni se
faa le ofisa ma faa le lominga a fai la wa mai a fo le taimi fa tu la fonoina o le fisili la o ele malo si anga me fai ona to ta pena le fa sa o ina le mele pe a fai ua le ngalue ina e le ofisa le fono ma le na va ai le ofisa le fono a la mau le avanoa o le mafuanga fo le no ta uai le fa punga le na wala nga se tasio sui mamalu ele sa o man tangata e fo le taimi se ai mafuanga le fa punga ai le fa yatu le fa punga o na fa Apia o se o le komiti le fa tino ino le lipoti o le winga le fa punga le sa ta wala nga le sa la nga si sui mamalu le mota nei ai ni se e mafua mai ono le fatino ina le ngaluenga tau lo minga ma fainga fa le ofisa o le avanoa la le se lau sutas a le fasilio ai fatino ina e fatino se naunga lau tele posito tele tasi al tangata i el malu sianga ua na o le fono au fai tu la fono i le o lo vai al ofisa fai lo tusi al fono o le fasilangia po le ase fofo o le fa so muri mai ele tau na tu le taofi le finangalo o komiti tu lo ngana pe na ona sai o taofi lima pe o tavali ona tu ai le ai sei fo atafe lava ma sei toi fa fo i lava le vai le mena tafe mai ai o ai na te fai fa sa onga lea e pe o le tele o finangalo le executive le fionga al Palemene le mamalu lea sa tu ruo min stala ngolango le tuangai le utau avenir suite tai mal mamalu la tou ia fair swinga e au noa lava ma sei si malu si anga mai fafa o le winga lea ele tau na fa solo muri mai a le vai fofo sei toi fa tafe mai lava le vai le mena rua tuai le malu si anga lea awa o ie ofi mai ai tatou tulafono tau faofi e avea ma tulafono e pasi el Palemene i o le talia tu le tu sai o le lafonga ali sui tai o le tuangai Lo fionga fong vitalai o me fifa sao. Ia, sei melo fionga te fu sei tu no le ta wale te No lai tau solo ma nunga lina sao no anga te fono. Ai le me tonu le no tal no atuai. Ke le fa tu te dia fa solo muni. Ana sa manino ara la fosang. O le upu fa solo muni se upu e fo la fa longo. Tonu mota nei pata no tu la fono. Ma la sa fa yatu. Ne ai ma se upu fa solo muni o tono tu la fono tu mau. La fo no sini pe fa fen fa tino le me fa solo muni o tu la fono. Fa fen fa tino. A oi fa tino. Lua o ta upu sa wa to la fo. O le wa mai fa fitau. Ada sa fa mamala manino tua. O le fainga fa ia tu la fono. Ele fa solo monia. E a mai desi tu la fono i tonu e solo ia ai de tu la fono lewa ta o fa po fa de tonu leo mau lo fingar ia po tu la fono tau fa ofi e te ai de tu la fono o ala masani da de tonu tu la fono tu mo fa ngal Palemene na di lewa me fa solo muri tu lewa mau lo fingar tai tonu le ia leo mau me lo fingar te telefono ia le nganga na ba fa e se foi se fa pungo lo fingar ia ai a tonu o le au ngā ia tatia non tatianga taun tatia ia sei mea lau whionga tu la mea lau whionga matai Palemene lau whionga i le whamwhitalai ona ua mai tauina i le tātou wati wala tala tātou le tātou teimi mahanawa o le au te fia whātu se lafo pētu sai ma lau whingalo ina ia whaawau le tātou ngā duenga se ia mai ia ona o le ua o le tātou teimi mahanawa le lafo lana ia leo fatu le lafo ma wa lang ina el sui Palemene mal mista fatoanga o e fina ngaro esa no mal yoe au ese le ai o manu malo le yoe ia leo te dia lafo fa wa le tau nanga ia fa ftai le fionga sui teita la te le to ia feli tu le sui lo no luo le sui fa sale anga numela 5 ai pangale le o fio mai le sui sfono sui mamad sa ia ta uai le o na un swinga fa ta wa ia la wa
mai ona fola tu lu mole el komiti lana lipoti le ese mamao se tau lo minga ia mani suinga onga o yai lua o le saunoaga le sui ia e faatatau mai iā te aʻulava ia na o aʻulava ia sa le tauno ou taʻitaʻifono le komiti ia faamalulu atu le sui leai o tele tufiina le popo e paupō tulou le gagana nei te ua o tufi atua e manisi agaga leaga fo le faasalave paua lea o le tulituli faamalia le lafo o le mea le faamalia atua ai le sui pea ma o tele taea foʻi na taetafi o le gata e fale tulou paua lea o le faamalia ina o le maota nei maiaiga na tuu mai le magaluega vaisigano numela muamua ia ua lagolagoina le lipoti le komiti vaimauga numa le tasi ia sulamanaia ia e faafetai lou finagalo mo lou taumatau mau pau lava o lea lana o lea na maua le saunoaga faapea ua kau advance laikiki le lipoti leai lea lava matou te taotao ai ape foefoe le lo taiala ma terms of reference na fai ai le matou galuega a fai fo le silafia ia atonu e lea se afaina lou finagalo ia o le mea lea ia o le tali atu le sui le lava matou te taotao i ape foe le mea sa o mai ai taiala matou te faatinoina ai ia le galuega ia o le isi mauna au mai le sui ia faapea ina ia au mai luma mo limau na suʻesuʻeina ini a latou po public information foʻi lea ia e fiafia le matou komiti o loo faamauina uma le tele o mo limau e ese taimi e finagalo le sui e fio atu ia ona matou o vatu le ia le tele o faamaumauga ae faafetai mo le finagalo ona faalia finagalo ona faalia le susifono mai sa fata lo feonga fonftalai e lana lea ua taʻua lenei tumālō sa te faapea o se telefono se ia faapea o se ao te lenga a se sila foi lau feonga fonftalai lenei taeao ua ustaʻia lenei tu ia ni saunoaga sa fia saunoai ni se sui e lea le manatu sa faapea mai se ao te lenga se finagalo taʻitaʻifono ia lea ua mai taʻitasi ia lea la tulaʻi tulaga lea ua efsiligia lo manatu o le uiga le advance lea na nou taʻua advance le malamalama i le mea sa tuuina atu ai taʻiala e toteo ai ua ese le mea na tuu e taʻiala ese le mea ua teuofa ai lona lua o mea lena ua taʻua ai le malu puipuia o faamaumauga a sisila le lipoti lea sa faatino tou talatanoaga i o i le ofisa o le fono e malu puipuia faamaumauga ma mea nai ai totonu a le a le mea lea le a le mea le ua mai uma tala na sa saunoa ai e sa iai totonu o le polega na lou sui na ia malu puipuia a tatou faamaumauga ina ia a leua o leua ia walu atu i tua le atunuu au te lē fai atu e fia oe vaaina o le malu puipuia o faamaumauga ma faatalatananoaga le palemene lenei komiti faapitoa i le mea sa tauna ai lea o le mai falauiloa o aina saunoa mai e ili poti le taea ua alu le atunuu ma faina tali mai tagata lē tuai e lē ai laua feoga fogafitalai o le mea na fifaasao ia mo faasauina o lau feoga telefono se tulai mai le e pupu a lau fionga faafetai le o le taliga o lau tulai mai ia faafetai o le naʻavatu se tualalo pe leʻi matu iā tele lea saunoaga ona le o i le faipule o saleleaga o te lē taliaina ni taetafe o le gataifale ae faafofoga Samoa a taʻu taetafe ae silafia o mea lelei ma mea manogi ma mea faalelelei e sauuma le taetafe faamolemole pe mafaina sui le upu lea lagalamaota lenei na atu le finagalo le sui ia saunoa lau feoga telefono faafetai ia o le sui o vaimauga sa saunoa ia faamalulu atu laga e ova ma le sefu faaso lega teipu a le tatou lipoti ia ua public froila informations a o le saunoaga e foliga mai e le o malu faamaumauga a le ofisa o le fono lei o le malu me le faamalulu atu a le sui e faataatia lo le laulau a fono pea ma le tolu vaiaso le ua public information ua i fafo le atunu ua faamalulu atu a le finagalo ia o le sui o sa fata sa saunoa mai e faapea mai email le agaga o email e le o iai se agaga e tasui ia na ua taoto atu ua taoto atu afe tusiaiga i email mai le aso ma le aso fai ai lautou faatatau o le mea lea ia e faamalulu atu e ui a ona faapea le o taʻua le upu lea tasui a le context ga o le email a le u taunuu o le tasuiga lea ua mafuaina fakopi ese ia o le tali atu le tusa o le finagalo faalia lau fionga le fonfitalai
Ia le o whalongo atu sa wanga te te whono. Me leo tamilo upu. Tatou tala no sao I mea lei tono I meti. A lau wha mai e sao e leini u whape sui ale. E tau te ungo tula whono. Nā e manino hoi lau tala na vai atu. Ia leo e wha mai ole ano ole imeli ole sui. Se awa tatou te milo miloa tala ma ta sui tala. Au mai sao mea nei tono wha maumonga. Mana ngā whaaloa. Ia, tūra mai rau whunga te te whono. Whaftai. Ia le ala vai mau I sau no angar sui. A tonu ala fo e manino sui. Ia. E reo anu al tau nuunga la al te eno li poti ali. Al komiti. E whaftai molo fina ngar whaali. Le ala vai mau I wha maumonga. Nisi fo I sui na manino I kopi SS ne e wha. Ia mawhautua mai se I toi teu ni mea o sen pasi al mota. O le anu liu le anau I eisu e suenga al mota. Tele ani si fina ngalo le mota ni na whaalia. Po le ane me le whao ngā I le kopi na saini le ao le malo le aso lima. O na toe whai leo ia inisi whainga. Manatu komiti. Ai longa le sao leo le process. A le fasili foi la komiti. Na whape iri tu la fono na pasi le mota nei ma le Palemene. Ma le tu la fono la lea na saini le aso lima. O iai ni o la SSN. A le sa momoli atu le komiti. Te le i o le SSN. Ma o le uruai kopi na le sa whatawina le atunu. O le tali la komiti whatawina le atunu kopi se. Kopi ere I pasia le Palemene le nei. O na toi o le la se furu ma le 5 o Januari. Se toi avatu foi lisi emaili ma isi suinga. Toi tu foi lunga ele ofisa o le fono I le website al Palemene. Tasi ngā kopi se lua kopi. O na toi o foi le la so wha Februari. Toi fai isi suinga koe ku foi lunga le website al Palemene. Tasi ngā kopi se. Ia, fatasi e markopi le na ave al certificate of amendment. E leo atoto. Ia, ke le loko. Nisi la suis fono sa fina ngalo po fia te te fono se kua kula la vingot. La se fau. Ala vingot fau la vela fia ngal sui fala ta. Na se mea fia fa ma malam. Le ngau le sa uta ua foi la ula unga le ua sa no sa o ye da fia ngal te fono. E o le ropo le kopi e fa nga. A le sa uta manino. O le ale kopi wa tu ye le marienga le ao malo. O le kopi na taun whao ngā, ai whaarea o ngā, o mai si kopi ngā e se ai de, te tunu. O le mea nā lewa, masara mau moile whasolsolonga o menga le. Ia, si dia kulawa kai fong. Ia, si sao nola whionga mistanga. O le mea le whinangaro e le sui o whalata I misa matau. Ave mea se le ao malo e whai mai. Ia, masaro le ngālo le. Tau whai tuai ia. E whai si matu ia la fonga. Ia, o ia fia mingi mesi se le. Ia ngala malo ka sengi mai. Ia yo mo me opini nga ave le lape se o le pe e misi ale kulanga le. O mo me whakamala lo ofisa le mafua kuengi mau mea e. O la u kua lalo le fionga kai fongo. Apa sa ungo me kulanga wau kikele. O le ka kasi umafinga ngarong whaaria. Kike e uma. Ai manga ia pa sa kulanga ho le au ke lengo finga ngalo. O le ho sa ngo le fionga palmia. O le ho fa ka di le fionga palmia fi ko ngam laf. Ya. La o fionga o te lo le. Ya se fa pistal fo ya la ngale tau ma o mele su fa la tem sam tau ya. Le ho fa fo mo te telefono. Le ho ma fa tuanga su te ta. Ya o le nganga na. O le ai fa solo mai fina ngalo te telefono ia atono fo lesi sira te telefono se si tu na ia manino pe auto fina ngalo fa lia ia se si me lo si vai di vai ti tele lo fio te manatu e tauna fatati el tatianga sa le mere o ele le fitalia ile vaenga le po fele men sai lia ile al malo o le telefono na tauna fanga o fionga al fong fitela malu al palme a auto maua le fatatianga mai o li potil mata upule na ave mua le telefono saini le al malo ia swing le to ave le al malo ana mai al pepalen saini le al malo to tu ilunga o le swing le fai po maua mai le swile sano mai fa mauni el melna fa mauni el office le la fionga de fong talai em fai ona fa Apia
e lua men sai ni la malo i le fainga na fai ai na pawal mel na fi fa sa la o fiong au tatou tala no le vai liu le ia te ro manino su mamalu o leo fa manino tu te tel malo le be le satu ma o le mafu anga na ne su anga malo manino fo lipot be la ia la o fionga le anga e sua madie fa ni wa ati de sa no anga le fionga minsta ai na ona fa pe atua ele ai le anga o le matafa yoi le a ngalu e fa ya fa la tai o pulpui tamai anga ele fa mtalanga malafonga yo wa mai o le mena sa tam fa ya Lo fionga fo tala. ya muli ta ia le ala tu la fo la via mai lo fa ula. ia Lo fionga ma le nga fa. ia al minsta fo nga ile te fono le nga ia tu lo fionga su mar belea fa manino le tato ta pu dung mal Palemene o le sa no nga ia minsta fa ula ve te fono belea ia wa te tonu wa manino ia me uma le fo fa ma lama Palemia fa o sa no nga lo fionga te fono ia mori fa taile sa no nga ma lama le sui fai pulo fa la time sam tau ia le fa ma matu ia le fa ma matu o le kopia na sai ni la le malo le asoli mai le sao nei fisiringia pu fe kopi sao ia le fa ma matu ai mali le sui le fa ma matu ona o mai le ni so fina ngalo na fa alia le fai to sol muri tato tau putua la fionga su mamar o le o mo foi na fa mali atu matua tu avano o le anga iluma tato nga ruenga ma te tonu foi le atu fina mai le ile pito ale ma le tu tasi o le o manino fa sa no nga la fionga le telefon tai la fionga fon talai ia na o mai le ni si fina ngalo na fa alia fa pe to valu komiti sa nga lue le fa malu watu o mafuanga lain tu sito valu no tu ole malo le fionga le fai pule vai singano numele lua ia ale o suia foi se tasi o la ui al komiti talainga ia se wa muri ia e pe lava o le tele male au tele au finangalo na faria ia ina ia mafai lava ona toe faonga le lo minga na se isaini era malo al tilo al komiti ia ile melea male tele au le ano liu al tilo al komiti o so se suinga i titi pe fa upu o se suinga tau le lo minga po le tau le ofisa ai le pasia le mauta ai sui e lo il contesto le tulafono le ai la o liu lo inalti tilo al komiti o se suinga onga fa taitainga a fa pete ua ta ale upu na ale upu ai tu uyai le ia si le fia le mauta ile au ngana Samoa o le ia sinki ula tasi tangata ai ave se lo la le consale le tu oi na le ia ona manatu le tele la tangata le a fia le tulafono o le context nganga matua i tilo e il committee nei mo na fianga ai ui olea ia fa tai fina ngalo fa ali ole nei aso ia ona manatu le temi lo fionga lo se manoa manua le fa mo sa no ngalo fionga le telefono e fa sa ina le foi fa fo mai le tu malo e le vai singano numero 2 a o nganga i fo maunga numero 2 le tu malo sui tu malo e fa sa no ngalo fionga telefono fa malu atu le fa ia ole tu malo ia o nganga i fo maunga numero 2 ia manuia lau tau filinga manatu o le fa tau nuina i tu la le ne yas fionga fo talai ia pe mo se avanoa lava no nga fele o se me fa mamlama le sa nanga te telefono nan sa la ungai ile tulanga le lo fionga fong talai na ta o mo saini o le pe ana utala no foi o le taua o se mata upu e te saini ai ma e yo e ai o ile saini se fisila tu asu o ile saini pe ele saini ale tulafono le o yesu afo ila to te muso e tau yesu afo o le fato nunga no foa le fai atu il tulanga tonu ala se ile tau te telefono o le tala no foa au o le tau le tule langa e se taimi fetu se tala no foa peitai ia al mafu anga na ele foi se fatanga na le a e sa no foi le tulanga ia le no wa ve no pia ma tu lo sa no tatia le au vanga le saini ia onga e se taimi fetu se tala no foa ai le la nga te telefono mo se fia lo fionga su mar o sa ona lo fai unga den fai atu ye
E usta ia tele le suistono nei ai pe sa ta ua na le mai tonu ele o ato saini. Pe lai mafa ma fa ta ua ele suistono nei ia mea na le saini ai la tau nei. Ia mai na saini ale malam. Le wa mau. E foi tatu tu la fon tu mau vai na ia o manatu. Ia ele no fo mai foi la ua o le saini li poti nei ele foi la se meo la o fa mamla ma ti le toile tu langa. Ona ele no fo mai la ua. Ana fa pe no fo mai la ua. Ia o fa atu se tala no fo tu langa le tu sa tu la fon tu mau. Mota me le la fionga ma tai palmia tu ai me. Pionga el fong fitarai. Pano no tele suile. Paiso ni tu ngal fonga le faloan. Saini le malam lam. La fionga. Se a veces mai upuia mai le fama mongal tato talnoang. Le o tu mai lava no. Ya, o le lo fionga. Ia, whaftai sui. Ia o le nganga tonu na, e awa tele na fua tu sal whalinga al fong fitalai. La ule ia where tūlanga le, a e sāla ngai sui. O le ala le, whamaruru atu sui. Ono o wawa le fua whatom tonua le, fono uso le atunu. Ia, ai pe o le lau tele nao, noi tūlanga na whe finangalo o le mauta fonu nei, e winga le lipoti na mātou saunia. Ai o tele ino fulalo, malila o fionga al fong fitalai, le mau e lo avanoa. Na sina upe tasi whaftair komiti a meisel tapua inga le atunu umalo i tūmalo. Lau fionga fonga whatalai se ua whene lava se i tau lava sina upe whaftai suus fon mamalu al Palemene le nei. Sa mātou ngā lua le ngei komiti su e whapitoa. Le nā tia le tala whasorpito le nei Palemene uonus funu nei tau sanga. Talu ona whawai o se teimi mua le no whawai ai se komiti su e whapitoa whapenei. E ese lona nātura. Ma ona ta iala. Na whaati no aisu e suenga. Whamalo ula utou lava papale, ma la utou ngā luenga ele whai ngofia le pale mare folau. Ai peitai wale pō Malae le nei Palemene pangala valea. Wale atoa le sau whai ngau suyus fono i mātou na amataina le komiti le nei. Ina ua i o le manulangi ma le maana lele mai le atu langi mamala. Ma ua le no fo iai, le no fo ta vita se tasi o suyus fono na mātou amataina. Talo fai o mali liu toa mai maoi au penga le tau ina ua tua ma. Whafua sei le malo se tasi o toa manu le nei komiti. A se poutu o le nei Palemene mo watu lo na suafa le ngalo pea. Le a fionga le swimming style whato anga mwhai ngā whaiva. Aluia oe ma le manuia. Mātou te tāpena tu fo i mātou. Wha mai se le atua i le whare tua ma le no whaalo. Au fionga le fonga fitalai fia fausfa. Ma wha mau se whawhitai le tāpo inga mamalu, ai mamala fo i le atunu, ua vai se ngālo tō whaatali mai le nei matai upo. Ai po a whea sa ai le whaiva tau tailo nei komiti, sa mai tau wina. Ma tau fia nisi o fina ngalo malangona, na se i fola le ala. Wha tekonolosi, ona o le nei lava matai upo. Ma whesa wa i whaalatanga o vau le vau puanea fina ngalo ese. Mata wai na wha vai ai mātou. Ai whai mai le tusi, e a o vai o na o malosia i lea. O le upumoni, e le i wha vai a unei mar komitsu e sua ina ngona ese na wha lia. Ai ua whai lea ma me suai o mātou wivi. Suli o mātou vai ma le māmalama i o mātou wala. Whawhitai le tāpuai, e tā ua ia i mātou whinangalo uma, i la o tau whasoa mai. Lau whai ngā luanga tatofia le atua i os, so se fata fai taulanga, ono le tala le lei, wao ai Samoa, wao ia utou whalupenga o le atunu. Se ua malo fai talo, o le lea, o la utou ngā luenga le tu taimia, e a Samoa lava pea i le atua i le ao ma le pō, a ua se Samoa saonga le mu. A se ngā luenga fita le tau mua alo lava i so se whawhita uli pe whale anganu, pe whale tala le lei, whawhita le tapua. E sanga whaatumu pele te sua ule whangu ma le kate le whalawa. Ma ia tului le tuolo utou malosi le tino a sisi le anga. Lau fionga le fonga fitalai, o le mao tafono nei o fia pai si au tu malo. E momoli lau whawhitai lau tau tapua inga. Ainga le tai le sunga tutasi, malo whawhitai. O ia unei wa whiri ai le Palemene, i le nei tofinga maualunga e a vea matai fono, o le komiti whapitole nei, mo mori lau whawhitai ia te autou. Lo tau tāpua inga, wa e ipuna e ifo i anaua, ai watangi ai le ai o se ngalu tau, se i whetai iai ma se ngalu foi.
So se Samoa lo ala lai fafo Samoa, fa malolo isala e lo su e lo fa malamba. Ma e tanga I mai pea I le atu no o lo fa sino manga. Ma fa awau mai le tong yo lo maa le tamau a inga le. Le li ie o ia matu sulu iai. Wa sila fia le nei fa mai o mai lau fanua o Samoa. O le ola ma le malutia o Samoa o lo o yo au. Sei e lo fa mai malutia Samoa. Le paiare nei Palemene o le pumoni e masani tau tai mata pala le tai malona taanga. Au ni maa whaafuangalu e loa le vai luanga le tai. Ai pe tai e le atoa lava le whai taunga o ai le liu o lona sa. Ai ai ni sasi a pa o papa fo se upu lau whaafonga Samoa ma le nei Palemene. Ma ono papa te ai langona. O upu lava e whai vai o ana. A mai mata iwa ma mata I tai ma tua le tuu I puna olo. Whaamangalo mai au mar komiti. Whaamanuia le atua ma iasanga whaamanuia pea le atua ma mana I le nei Palemene ma le malo o Samoa. Lau fionga lau ma malu le malo ma lau ma siofo o le sui o le fono sui tofia ma lau whaletua. I tu fe whaatau ngai o le whainga malo o Samoa. Manuia lau fionga le tamai tai Palemia ma lau kapeneta filia. Sui tai o le tua ngai. Le sao tō lua min sta lango I le ngaluenga. Manuia lau fionga le fonga fitalai ma lau sao tō lua atu. Wha manuia mai a Samoa. E la ai atu mau oi ki peona. Ma oe na masina I atu mau nungo vanu airona. Manuia tele le onas fultausanga Samoa o tātou whamanatu. Manuia al whai ngā whitwhiringa le tu malo ngā ngai fo maunga numele lua. O lo whaatino I le ne yasu. Soifua mai manuia. Alo, aftai, le saunoanga lo fionga te telefono, te tonfo lau manino nisio, tau salanga sui mamalu. Ia manatu ia, lau none lo fionga matai palmia, mo lau lafu. Aftai lau fionga fungtalai, mo manatu whai uiu ia le mata upo lo o I le lau afono. Ale Palemene o le lipoti le nei, ale komiti su e whapitoa ale Palemene. E whatatau le mata upo. Na la ngai lo e sili e winga I le teunga o whaavai, o le whaavai luas fulu. Ma le tū la fono whanua maswafa luas fulu. Lau fionga e manatu e le tau whaamtalaina le winga ma le autu o le nei ngā buenga. Le whaua tātia I le lipoti mai moli atu le whamalo ma le whaafitai. Le fionga le teitei fono ma sui awai o le nei komiti. O al nei ngā luenga na fua atu I nei le mauta. Whapenao na whatatia atu ia tutuunga o le ngā luenga. O te whapeatu lalau e fionga o le whamoemoele na iei tutuunga na tuina atu. O lo whapea mai. Ia lau li liu le matawhai oi ale Palemene. E au na whai pe atu lai mai mata upu whape nei. Suinga I o tu la fono. Lua e tāua o na sa ilia, maturi loa le nei suenga. Le amio tonu o le whangasolonga na whaatino ai le whaofi o teunga ua maua. E pei o na alia I mai ai. Le ese senga o lo minga o tu la fono ua I nei. O le lona tolu. Sila ia afianga whaal tu la fono. Na whaatino ai lea ngā duenga. Ma le wha. Le tuina mai o ni whautuanga. Mo se ala fua. E au na whata oto mō se fofo mō mata upu whape nei I le toe tula I mai I le lumanai. Lau fionga le whongwhitalai. Ia o leo tātia le lipoti ua whiofofo ai fo I ma whaasoa le mauta e tusai ma whinangalo ma tā awhi. Mai e tāua uma. Awa o le tātou ngāluenga o le tātou ngāluenga pai whatasi. Mai o le mata whaioi lea ale Palemene. O tu la fono. Le amataina o tu la fono, le teua o tu la fono, le toe suia, ma le toe tuitua, ma le toe mai tutonu, mea umana o le matawhai oi a tātou. Lau fionga I le whongwhitalai. E tasi le launga no umaua, o amata o na tautala I le taunu unga. O swinga ia.
Ai au na o whaaleo mo whaamaumaunga o le mataupu le nei. E lua taunuunga. Mua o le lei ai o se fuafuanga whaalitula fono i le filifili o whaamsino. Ai tāua lea. Mo le wha tinonga ma le wha ngā solonga o ngā luenga le whaamsinonga. Taunuunga mua le nā. Taunuunga lona lua. Le ana mai e le komiti e whai ma whataitainga. E eira mata upu lea sa lu ngala alo ai foi a tātou talanoanga o le pule whaitalia. Discretionary power. Mai o tātou o tangata whaitula fono. O mea ia tātou te whaitete iai. O le pule whaitalia. A wā le tūla fono e te tau ana tilo i tu uma. E pui ai. Whai o le whaatinonga o le tūla fono. E le whaamsinonga. Ai pui ai fo i lātou. E a ngai atu i le whaamsinonga. Taununga nā e lua o te sii maia. E whaamaumawina i le talanoanga o le mita upuni nei. O le si tū wa o maua. Laua fionga le whomwhitalai. O le talanoa ina o ofisa po o tangata whainga luenga le malo. O iei upu o le lape, whatamala, o le soli tūla fono, tūlanga uma whapea. Ia, mai iei fo isela ngona whapea, ua sāwā se upu, ua sāu no iei nisi o le mauta, ati male lau, so loia male au fuefue. Upu nā o le Samoa male anganu. E whai e le whaasala. Ai ei fo i au lape o le tūla fono ia. Ia i lātou e le whaatinoina o lātou tiute. O le lape, o le whaatamala, ai tilo o le ale taunuunga, ma le a fianga. Pe tau te tuu whau pea, o fisili nai e tūlai mai. O lau e fionga i le whomwhitalai, whalongo ma le tutoa, i saunoanga me whetalai ngā sui maru. Mai tele i tū tāua o lo whapenao na saunoa mai ai. Wau mai tawina mō le li poti lava ia ua tātia i le laulau afono. Ma whautuanga e whā ua tuina mai. O le whautuanga mua, le whautuanga o lo langa la ngā ai whinangalo. Ai mai se le lie manino. Po le ale winga o le upu o le tu ese, whasolo muli, ia, e pe o nāli ai mai i le whautuanga mua. Ma o te manatu lau fionga i le whongwhitalai ma le mamalu o le Palemene. I lunga o ia saunoanga uma ma le lipoti ua tatia. O te fia whatuina se lafo mo le mauta, ina ia whaanga solo ai le tātou mata upu. Ma le wha moe tātou te maua se taunuunga ma se fufo whawhitauli o lo whengai nei ma tātou. Mai o te whape atu lau fionga, ma le whaaloalo o te whatuina le lafo e whapea. Ua whamauina le lipoti a le komiti su e whapitoa a le Palemene. I suinga ma lo minga ese o le teuteunga o le whawai, lua sefulu, ma le tūla fono o whanua masuafa, lua sefulu. Ina ia talia, whautuanga, lua, tolu, ma le wha. A ia whaatatia ese le whautuanga mua. A e lafo ile o le whaatonu, ma le lo iesili. E tāpena mai ni teuteunga tāle whengai, o tūla fono ua suia, ma ala e whaatino ai. Ma ia toe tuina mai, ma whaataatia, ile laulaua fono le Palemene, ia teuteunga, i se taimi lata mai. Man whaaloalo lau fionga o le lafo lea. Whalua ina le fionga le sui Palemene le lafo, whapea foi minsta o whatoanga. O fisili, leo whatu mai lafo mo le whamaonia, mo le whamawina o le poti al komiti, whatasi ai mo le whautuanga ua whamanino mai. Fisili, po la whamaunia lafo e whina ngalo e sau no mari ioe. Au ese le ai. Ua manu malo le ioe. Ia,
le tau fai atu mule fonfitalai. Ia, e Apia na matpesa fasisilanga. Se tula mai tau fonfitalai. Yoi, e mo se avanoa na sina minute astasi wa. Mātou tuko tātou taimi ia ua. Tano mai tau fonfitalai. Pasin tātou taimi marolo ia. Ale foi sa fatula foi fa ua wina ia. Tula ia tu marfalo alo e fa mo wina fa fitai. Dai foi le fionga pa bia mane. Nana sa longa foi tu sai man tātou taupu. Le ua fa wina. Ia te tono a foi pena fa fonga le mauta ma. Fa fonga foi tapa inga le tunu e sem tau fai ngofie. Te la foi nai fa fitauli ia le alawa. Ta oto man fo. Ia waftai foi la fionga tai komiti ma la to foi komiti. Ia na le sengi si su e lua. Ia pe fo na sau no la fionga tai fono. Ia wa anu anu foi fo longa ia wa wala au le tua se tasi foi. O sui ole o la na wa. Ia ui lea ia mea tutupu le lalolangi nei. Ai whaftai. Mo le ua mata watu le lafo whatu ma o pasia. Ia lo whatatia e se whautuanga mua. Ia vese ia le vanga lo whaasol muli mai si vanga uma ia. Tūlanga o sodi tūlafono. Ia le la toi fo. I toi sisila e el kapineta. Ia ma le whainga mano. Ia se taimi o mua. Ia o na maila ia se fofo i numon tātou mota. Nei ala mai se tūlafono tau whaofi ia pola lava le awala. Ia o tūlanga nā pe o tūla i tuai man whano ano. Whaftai lau whionga manuia le. Pai unga nei vai aso man nei Fonotaga. Ia lo fongia le tuolo soifua. Mo pere tau wha. Ia mo lo malosi ia wal wha ton fulau ina o fono Samoa. Fongia voi le tua soifua le whionga Palemene. Sui Palemene le awa. Ia mistala ngolang. Ia wha pefori tu ole. Nei tu on malu. Ia wha peta po inga Samoa. Ia le mato wha pupu atu lea. Mal whaloalo. Ia, malo whaftai. Sau noa lau whionga sui te tai e tua ngai. Ia te tonua leua. Ta tia i panga toa malie le. Ta upu e pefo na langalangai whitangalo. Ia, e se awala le tua e tuina mai. Me lea. Ia, tatou whafoi le vi inga i le tua. I mele leima mea taua. Ia, awala wa le toa malie ma le toa file mua mauta. Ia, me se fo whafongfonga mai le tunou. Ma lo lava whaftai mon saunoanga. Ia, e se whaalinga lea anu foa. Taruai ona o lea wa iai nai swinga lai titi o le tatu komiti o tupe maua. Ia ma tupe titongi ona wa iai fui whautuanga o tuina mai anu foa ma le komisi. Ia i se tasi swinga o le swinga lea o le tama o le whionga ia salapi fatapinati. O lea wa tāsanga mai le nai tu na ia sui tūlanga e le whionga ia li ma le manu, moti, mo e mausu. Alofa tu au i le komiti o tupe maua ma tupe titongi. Ia ma le fo o iai fina ngaro komisi. Ia ma o tadia fo i le sue inga pe on tuina mai. Ia awalava le anga iluma o tatou komiti. Ia ona whailava si tele o ngā ruenga i le komiti o tatou tupe maua ma tupe titongi. Ia wala tau ngā ruenga pena i le tatou tala tupe. Ia pe o tūlanga na e tusa o le stasio whaalinga al Fonotalai. Ia mai le tu telefose ngana no foa ne yaso ma le alfai vol tatu mauta. Ia o ese foi langona ne yaso. Mai manatu foi tatu ta foi langona ina le nganga sosoani o le tua. Na al fa malo lava ma fa ftai al Fonotalai. Fa ftai mo saunoanga. Fa ftai foi le to fa ftalai. Le feonga te mai tai Palemene ma le malo. O sanga fa ton folau e pel tatu Palemene i le fine mu malo fa ftai. Fa ftai tapo inga le tunu. Wa e manuia e whaiwal ne yaso. Pea tātou te tala i alofangia le tua tau manga toi ne yaso. E tātou te rei tolpo tau sangatu i lau whionga le sui Fonotalai. Ia te saunia se tātou te talo e whai ua tātou Fonotaga. Tātou te talo. Wa e whaafonga le tua le nei Palemene le li e. Ma o le tua foi o le nei atu nuu o Samoa, ia mato fe lafo inga le li e. Sa mato usu mai le taiao le li e, sa mato tali tonu ina lo fufonga fetalai ma lo tai fono ia i mato. Se i whatau nuina o mato tiute mo mato vala awina. Wa mai ala mato ngā luenga, wa mato wha moe le mana lilo la wa fio. E te ngā lue mo i mato.
Whaafitai lau fio le nei aso le li e. Wa malu tapu ao ina Samoa. A mata mai le au malu o le malo ma le masiofo. Sui o le fono a sui tofia le li e. Whaamasino sili ma le ofisa o whaamasinonga. Le tapu a inga mamalu a whaife au le li e. O lo tau wasuina le ipu vai o le ola iso o se tafa o Samoa. Tina mata maa matutua le li e. Wafu lo ato soifua o lo tapu ai mai. E kale sia fia o lo tapu ai mai. Ai mai se le lautele lo matou atu nuu. O matou talitonu ina le li e. Le mamana au ngaluenga le vani monimo. Ai whaatino lo walofa le lau ele o lo o matou feo ai ai. Ai pangalava lea. Le aise isi o le nei Palemene ua iai. Lima mama ma le anganga mama. Matou te o atu i o luma e whamangalo i matou tai to tasi. Wa mai ala matou ngaluenga. Momoli lo latou soifua i maota malawa le li e. E lo fangia la matou ngaluenga ma le anga i luma ma lo matou watunu. Tu atu pe la wa fio le nei whaamai o whaono u mai. Ia i matou lave ina o tangata nuu le li e. Mai ala soifua manuia ia i matou. Wa matou wafe atu le li e. Tatalo lilo i o matou wanganga le li e. O matou whaiva mo o matou tiute o whaatalitali mai, a walo matou walauina. Wana o se foe whae le tau pe au noa malaua fio, whaatau nuina male manuia. O matou wole atu lele ie o nor suafa manu malo o Yesu lele i male whaola. Amen. O lo ta pena le tau mawhitango le uri, tatou lans, mo le Palemene, ia, tau runga i fo lo tu o whaiva le nei aso. O te whasisira atu ua tolpo nei tau manga fono awhai tu la fono, se auria la solua, lusu tasi Iuni lua olu o lua, le tu la iwa tol sfuru taiao. Fosio loto i le fono a malo so ai mai u fa fina u ai sina fale tonu fano le loto ai mai u te na tonu mai pe ai le fono oi tonu mai pe anel soni e wa e a fuma le toto ai o e masi lo fanga ia tu mua ma mai pe ale fono e fosi o loto le fono a malo so mai o fa fina u ai sina fale tonu fano ale loto mai o te na tu mai pe ale fono